Үтүө эргэ хасырданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньата хасырдааҥы саҥа күн биэриитин саҕалыыбыт. Муус устар 12 күнэ тосхойдо уонна бу хасырда эһигини кытта бииргэ буолуоҕа мыытааччы Ньургуяна Ботуева. Муус устар 12 күнэ бүгүн биир эмиэ бэлиэ күн буолар. Ол курдук аан бастакытын бу куйаарга көппүтэ бу космонавт сөп. Онуоха Саха сирин дьоно сэбиэскэй космонавт Юрий Гагарин куйаарга көппүтүн туһунан аан бастаан истибиттэрэ уонна бу аан дойдуга бастакы көтүү буолар. Онон бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Итиэннэ бүгүн биһиги биир идэлээхтэрбит Сандал саас бырайыгынан Мэҥэ Хаҥалас Харатыттан бүгүн тигинэччи үлэлиэхтэрэ-хамсыахтара тылы Аскалон Семеновка биэрэбин. Аскалон үтүө сарданан. Үтүө сарданан сайдам сайға санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүҥҥү кэрэ күн үүммүтүнэн бука барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ. Сандал саас бырайыакпыт номнуо күн бэҕэһээ саҕаламмыта. Майа сэлиэнньэтигэр үрдүк таһымнаах үлэ барбыта уонна киэһээҥҥи кэмҥэ нэһилиэнньэни кытта көрсөр, кэпсэтэр-ипсэтэр итиэннэ айар дьоҕуру арыйар үтүө киэһэ үүммүтэ. Олус диэн олохтоохтор астыммыттара уонна өссө төгүл майаларга итии эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онтон биһиги бүгүн Хара нэһилиэгэр кэлэн турабыт. Петровка сэлиэнньэтэ 1637 сыллаахха төрүттэммит. Бу билиҥҥи туругунан манна 1700-тэн тахса киһи олорор. Майаттан төһө ырааҕа диир буоллахха, Майа бу турар. Олох чугас. Эппиккэ диэри сыыры таҕыстыҥ даҕаны Хара нэһилиэгэр киирэн кэлэҕин. Онон дьэ кырдьык Хара нэһилиэгэ ол да буоллар бэйэтин историятын, бэйэтин олоҕун-дьаһаҕын олус үчүгэйдик көрүнэн олорор уонна манна олохтоохтор олус диэн көхтөөхтөр. Ол курдук сабыс-саҥа микрорайон үлэлии турар, оскуола саҥа сабыс-саҥа оскуола дьиэтэ 220 сыллаахха киирбитэ уонна олус күүстээх халайааччы бу нэһилиэги салайан олорор. Билигин сабыс-саҥа микрорайон тутулла турар диэн кэпсээтилэр. Ол туһунан эмиэ бүгүн эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүт. Онтон хара дьоно эргэтэ биһигини үөрэ-көтө көссөллөр, саха сиэринэн, туомунан кытаччы буспут алаадьылаах бу нэһилиэк баһылыга, итиэннэ нэһилиэк депутаттара биһигини үөрэ-көтө көрсөллөр. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Килбэйэр тас маям кэтэҕэр, куулаты арҕаһын үрдүгэр, Манна бар мин харам, мин дьонум, мин күннээх олоҕум, мин дьолум. Мин харам диэн таптаан аттыбын, мин харам киэн туттан ыллыбын. Олус үчүгэй хара туһунан ырыаннан биһиги бүгүҥҥү сабыс-саҥа саҥа күн биэриибитин саҕалыыбыт уонна өссө даҕаны биһиги хара нэһилиэгиттэн эһиэхэ холбонуохпут. Ньургуяна. Махтанабыт. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит ити курдук ырыа-тойук аргыстаах биһиги үүммүт үтүө хасырдабытын көрсүөххэ уонна бүгүн истибикки курдук саҥа күн биэриигэ Мэҥэ Хаҥалас Харатыттан биһиги биир идэлээхтэрбит Аскалон Семенов элбэхтэ быһа сибээскэ өссө даҕаны холбонуоҕунан Биһигинниин бииргэ буолуҥ, билигин саҥа чааска күн-дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 16 градус тымныы этэ, күнүһүн 2 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 11, күнүһүн 4 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 11, күнүһүн 3 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 25 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас буолуоҕа. Өлүөн алын тардыытынан 25, күнүһүн 9, арҕаа улуустарга 15, күнүһүн 3 градус сылаас, Халыман диир улуустарыгар 28, күнүһүн 16 градус тымныы. Дьааҥыга 30, күнүһүн 16, хотугулар улуустарга 30, күнүһүн 19 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 13 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспитэ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс Дьокуускайга 1 градус тымныы уонна 1 градус сылаас буолуоҕа. Үөрэ-көтө сэргэхтик уһуктуохха, билигин сарсыардааҥы сонуннар. Үтүө сарсыарданан, эһиги Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов үлэлиибин. Госдумаҕа анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастар сибээс өҥөтүн туһаналларыгар үбүнэн толуйууну көрөргө этии киллэрдилэр. Госдума сырдатыы кэмитиэтин бастакы солбуйааччыта Яна Лантратова дойду бырабыытыстыбатын баһылыгар Михаил Мишустиҥҥа байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар сибээс өҥөтүн иһин ыйга 1 тыһыынча солкуобайы төлүүр туһунан этиини киллэрдэ. Алдан оройуонун Чагда нэһилиэгэр суотабай сибээс быышкатын туруоран, олохтоохтор түргэн мобильнай интернетинэн туһанар кыахтаннылар. Бу иннинэ дэриэбинэ иһигэр суотабай сибээс баара эрээри интернет ситимэ киирэ илигэ. Олохтоохтор хас да төгүл сурук суруйбуттара. Билиҥҥи үйэҕэ интернетэ суох үгүс кыһалҕа үөскүүр. Үлэһит дьон кэккэ харгыһы көрсөр. Онтон оҕолор биир кэлим экзамени туттарар инниттэн ыаллыы сытар нэһилиэккэ айанныыллар этэ. Билигин мобильнай интернет кэлэн тыа сирин олоҕо биллэ чэпчиэҕэ. Дьиэ кэргэн оҕолонноҕуна үйэ хапытаала диэн республикатааҕы өйөбүл ананарын билэбит. Бу тус сыаллаах көмө былырыын Ил Дархан ыйааҕынан олохтонон быйылгыттан 5 сылга уһаата итиэннэ бу күҥҥэ сууммата 105 тыһыынчаҕа тэҥнэстэ. Бэлиэтиир буоллахха, үйэ хапытаалын дьиэ кэргэттэр араас хайысхаҕа туттуохтарын сөп. Бу күҥҥэ республикаҕа 12 тыһыынчаттан тахса дьиэ кэргэн оннук бырааптааҕыттан 4 тыһыынча кэриҥэ ыал өйөбүлүнэн туһаммыт. 2021 сыллааҕы ойуур баһаардарын содуллара дьайаннар Горнай улууһун кытыы сэлиэнньэтигэр Кэптиҥҥэ былырыын сайын үгүс оттуур ходуһалара үрэх ууларга былдьаммыттара. Онон көдьүүстээх оттооһун тахсыбатаҕыттан 430 хороҕор муостааҕы уонна 304 сыппа сиэллээҕи сиэллээхтэрин кыстыгы туоратар отторун боппуруоһа турбута. Маныаха сөптөөх дьаһаллар кэмигэр оҥоһулланнар тиэйтэриигэ көмө көрүллэн Нэһилиэккэ 260 туонна урулуон оту, 24 туонна комбикорму, 12 туонна биэһи уонна 18 аҥар туонна гранулированнай оту илдьибиттэрэ. Горнай улууһун дьаһалтата уонна манна олохтоох дьаһалталар өйдөөннөр күүс-көмө буоланнар бу тиэйтэри өттүгэр хаччынан көмөлөһөннөр ыраах Амма улууһуттан, Нам улууһуттан от тиэйтэримэ кыстаан таҕыстыбыт. Уопсайынан то бу быйылгы дьылга ону биһи нэһилиэнньэ баҕарар баҕата диэн өртөөһүнү көҥүллээн ыыталларыгар диибит. Биһиги сирбит-уоппут тоҕо диэтэххэ былырыын үүнэн баран бүтүннүү сэтиэнэххэ ылларан олорор. Ону этэҥҥэ оттон наһаа өртөнөллөрө буоллар холобура быйылгы дьылга оттооһуҥҥа үчүгэй хаачыстыбалаах от оттооһуҥҥа ынах сылгы сүөһү сыл таххарыгар көмөлөөх буолуо этэ диибин. Ону Степан Бурнашов айтты детективнай триллера Россия прокатыгар самай кассовай сахалыы киинэ буолла. Биллэр режиссер киинэ киинэтэ кулун тутар 30 күнүгэр тахсыбыта. Буруолуу сылдьар Айта хартыына агент Мамба, Зина уонна Леха итиэннэ Пугола киинэлэр көрдөрүүлэрин куоһарда. Санатабын хартыына кыһыҥҥы киинэ конкурс программатыгар киирбитэ. Ону тэҥэ Степан Бурнашов фестивальга бастыҥ режиссер Иннокентий Луковцев бастыҥ артыыс наҕарааданы ылан тураллар. Манан бу чаастааҕы таһаарыыны түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Бүгүн күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, хасыҥы күҥҥүт саргылаах буоларгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит сэрэдэ күн тосхойдо, үтүө сэргэх хасыарданан билигин уһуктаат даҕаны биһиги сулустарбыт тугу түстүүллэрин сүбэлииллэрин истиэххэ көрүөххэ. Хой, күнүҥ улахан кыһалҕата суох ааһыаҕа. Ол эрээри кыра ыарахаттары көрсүөҥ. Чугас дьоҥҥуттан толлубакка көмө көрдөө, күүс-көмө, дурда-хахха буолуохтара. Оҕус. Бүгүн саҥа сыаллары туруорарга табыгастаах кэм. Кыайбат дьыалаҥ диэн суох. Ол эрээри бэйэҕэр эрэллээх буоларгын умнума. Игирэлэр, дьону кытта уопсай тыл буларгын ыарырҕатар курдуккун. Бэйэҕин туттуна сырыттаххына ситиһии күүтэр. Сүрэҕин туга этэрин иһит, сөптөөх суолу ыйан-кэрдэн биэриэҕэ. Араак. Элбэх түбүктээх күн күүтэр. Бэйэни бэһинэскин эрэ оҥорбокко, эбии ыарахан быһыыга-майгыга түбэспит дьоҥҥо көмө буолуоҥ. Ис санааҕынан салайтар диэн сулустар сүбэлииллэр. Хахай. Сыалгын ситиһэргэр ньоҕойдоһо түс, оччоҕо ситиһии тосхойуо. Үлэҕэ сыһыаннаах көрсүһүүлэр үтүө түмүктэрдээх буолуохтара. Эн санааҕын, толкуйгун өйүүр дьон көстүөхтэрэ. Кыыс. Бүгүҥҥү күн үгүс үөрүүнү, элбэх умнуллубат түгэннэри бэлэхтиэҕэ. Үчүгэй сонуннары истиэҥ, киһэҕин сынньаланнык атаар. Ыйааһын. Уустук күн күүтэр. Ол эрээри эйиэхэ эмиэ күн тыгыаҕа, сыыһа-халты хардыыны оҥоруоххун сөп. Бэйэн ис дьиҥҥин иһит диэн сулустар сүбэлииллэр. Скорпион. Умнуллубут соруктары быһаарарга, урут оҥоһуллубут сыыһаны-халтыны көннөрөргө табыгастаах кэм. Күн иккис аҥаарын дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Охчут. Бүгүн саҥа чаҕылхай санаа, иэйии киириэҕэ. Сайдарга дьулус диэн сулустар сүбэлииллэр. Сүрэҕин аҥаарын кытта аһаҕастык кэпсэтэргэ, чугасыһарга табыгастаах күн. Чубуку. Уустук соруктары билигин быһаарбат ордук. Бу күн саҥа сыһыан билсиһии күүтэр. Дьону кытары бүгүн уопсай тыл булар судургу буолуоҕа, ону тускар туһан. Күрүлгэн. Дьону кытта алтыһарга табыгаһа суох күн. Ол эрээри туруоруммут сылгын соруккун ситиһиэн, үгүс кыһалҕан түргэнник быһаарыллыаҕа. Балыктар. Үлэ уонна үөрэх өттүгэр ситиһиилээх кэм. Иннин диэки хорсуннук хардыылаан ис. Таптал чааһыгар соһуччу үөрүүлээх түгэн күүтэр диэн сулустар билгэлииллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл дорооболоруҥ, тэттик хонуннарбытын саҕалыыбыт. Бүгүн космонавтика күнэ диэтибит. Онуоха оһотуртааҕыта оскуола үөрэнээччилэрэ космонавт Олег Артемьевы кытта көрүстүлэр. Бу соторутааҕыта иккис аһаҕас королевскай ааҕыылар чэрчитинэн Дьокуускай куорат оскуолаларын оҕолоро Российскай Федерация геройун, летчик-космонавын Олег Артемьевы кытта көрсөр дьоро түгэҥҥэ сырыттылар. Уопсайа 500 оҕо бу көрсүһүүгэ сырытта. Олег Артемьев оҕолорго космонавт идэтин туһунан, көтөргө бэлэмнэнии хайдах барарын, экзамены туттарыы туһунан кэпсээтэ. Юрий Гагарин аатынан космонавтары бэлэмниир киин туһунан киинэни көрдөрдө. Онон оҕолорго биир дьоро үтүө тэрээһин бэлэхтээтэ диэн иһитиннэрэллэр. Иккис тэттикпитин үллэстэбит дьиэ кэргэн пиэрмэтэ 2023 кыайыылааҕа Дьөһөгөй хаһаайыстыба буолла. Бу күннэргэ дьиэ кэргэн пиэрмэтэ грант бу сыллааҕы кыайыылаахтара билиннилэр Хаҥалас улууһуттан Ой Һэлиэнньэтиттэн урбаанньыт Сылгыһыт Евгений Никифоров кыайыылаахтартан биирдэстэрэ буолла. Евгений Иванович Маалтааныга 2015 сыллаахха Дьөһөгөй бааһынай фермерскэй хаһаайыстыбаны тэрийбитэ билигин номнуо сайдан улахан тэрилтэ быһыытынан үлэлии, хамныы сылдьаллар. Онон бу дьиэ кэргэттэргэ Никифоровтарга итии-истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Чехия биир биллэр худуоһунньуга туттуллубат малларынан-халларынан бэрт интэриэһинэй бу курдук портрет оҥоһуктары оҥорор эбит. Патрик Прошко диэн араас туттуллубат маллартан аноморфическай ураты скульптуралары оҥорон таһаарар араас холуһалартан алдьаммыт миксеринэн, розеткаларынан хомуйа тутан утары көрдөххө киһи портретин оҥорор ураты дьикти дьоҕурдаах бу талааннаах киһи үлэтин хандаһан көрдөрөбүт, үллэһиннибит. Күндү көрөөччүлэрбит, тэттик сонуннарбытын ман түмүктүүбүт. Оннотон бүгүҥҥү хаҥа күн бииригэ биһиги биир идэлээхтэрбит Мэҥэ Хаҥалас харатыгар бүгүн сарсыардаттан киэһэҥҥэ диэри үлэлиэхтэрэ хамныахтара уонна бу нэһилиэк туруу үлэһит дьонун күннээҕи түбүгүн ситиһиилэрин туһунан кэпсиэхтэрэ. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн муус устар 12 күнэ, онтон бу күн 1961 сыллаахха аан дойдуга аан бастакытын сэбиэскэй космонава Юрий Гагарин үөһэ куйаарга көппүтэ. Онтон ылата кини үтүө холобурун оҥостон үгүс ыччат, оҕо дьон космонавт, летчик идэтин баһылыан олус диэн баҕарбыта. Онтон куйаарга, космоска биһиги Сахабыт сириттэн биһиги киэн тутар, киэн туттар хомуспут кытта үөһэ тахса сылдьыбыта. Ол туһунан уонна бу космонавтика күнүгэр сигэнэн кэлэр сюжеты көрүөххэ. 1961 сыл муус устар 12 күнүгэр космоска аан бастакытын киһи көппүт күнүнэн буолар. Ол кэмтэн ыла Арассыыйаҕа космонавтика күнэ бэлиэтэнэр. Бастакы көппүт Восток спутник хараабылынан сэбиэскэй лүөччүк-космонавт Юрий Гагарин көппүтэ. Ити күнтэн ыла кини сүүрбэһис үйэ биллиилээх дьонноруттан биирдэстэринэн буолар. Онтон бу сырыы судургута суоҕа үгүс үлэттэн тахсара бэлиэтэнэр. Космонавтика сайдыытыгар олук уурбут Константин Циолковскай сүүрбэһис үйэ саҕаланыытыгар киһи космоска 2017 сыллаахха көтөн сөп диэн сабаҕалаабыта. Ол эрээри бу бэлиэтээһин 5-6 сыл эрдэ буолбута. 1957 сыллаахха Сэбиэскэй Сойуус космоска оҥоһуу ол эбэтэр искусственнай спутнигы ыыппыта. Аатырбыт Белка уонна Стрелка космонавт ыттар эмиэ бу сылларга көппүттэрэ. 1960 сыллаахха Сэбиэскэй Сойуус 12 киһилээх бастакы этэрээтин хомуйбуттара. Бу 12 киһиттэн сыымайдаан 6 киһини хаалларбыттара. Ол быыстарыгар Юрий Гагарин эмиэ баара. Оттон бу этэрээт кыттыылаахтарын хайдах сыталбыттарай? Истребитель летчиктары метр 75-тэн үрдүгэ суох уҥуохтаах буолуохтааҕа, ыйааһына 70-72 киилэ, 30 сааһын ааһа илик эр киһи буолуохтааҕа. Космоска көтүөхтээх киһи муус доруобай буолар ирдэнэрэ. Эт-сиин, ньиэрбэ өттүнэн чиргэл, уһун болдьоххо космоска тулуйан сылдьар киһи уһун тургутууну ааһара. Ыарахантан чаҕайбат, куттанар диэни билбэт, хайа да түгэҥҥэ тулуурдаах уонна олус болҕомтолоох киһи буолуохтааҕа. Бу хаачыстыбалары көрөн сыымайдаан Юрий Гагарины талбыттара. Ол курдук муус устар 12 күнүгэр Москва бириэмэтинэн сарсыарда 9 чаас 7 мүнүүтэҕэ Байконур космодромтан Восток биир хараабыл көппүтэ. Юрий Гагарин бэлиэтинэн сири кытта сибээстэһэн 108 чаас устата хараабылынан көппүтэ. Космонавт сиргэ төннөрүгэр былааннаммыттарыттан атын сиргэ парашютунан түспүтэ. Ол курдук Юрий Гагарин аата аан дойду үрдүнэн аатырбыта, суона сураҕырбыта. Биһиги кэммитигэр космоска сүүһүнэн киһи көппүтэ, онтон суолу бүтэлээччинэн Юрий Гагарин буолар. Сахаларга биир бэлиэ түгэн 2011 сыл ахсынньы ыйыгар буолбута. Ол курдук лүөччүк-космонавт Олег Кононенко космос куйаарыгар саха норуотун музыкальнай инструменыгар хомуска оонньообута. Олег Кононенко норуот маастара Револий Чемчоев 1991 сыллаахха оҥорбут хомуһун космоска илдьэ барбыта. Өссө Өксөкүлээх Өлөксөй хомус хоһоонун аахпыта. Космос куйаарга сылдьыбыт хомус билигин Дьокуускайга хомус түмэлигэр хараллан сытар. Ити курдук бүгүҥҥү күн историятын, космонавтика туһунан биһиги истэн сэргээн аастыбыт. Дьокуускайдааҕы бастакы нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатыгар хас күн ахсын сүүһүнэн оҕо дьарыктанар уонна ситиһиилэрэ даҕаны үгүс. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Бастакы нүөмэрдээх оҕо спордун оскуолатын историята 1945 сыллаахтан саҕаланар. Саха сирин үрдүнэн маҥнайгынан арыллыбыт успуорт оскуолата буолар. Күн бүгүн бу манна алта көрүҥҥэ тыһыынчаттан тахса оҕо дьарыктанар. Бу биһи оскуолабыт бу Саха сиригэр аан бастакы оскуола буолар. Кини 1904 сыллаахха ахсынньы ыйга арыллан үлэлээбитэ, үлэтин саҕалаабыта. Оччолортон баччаларга үрдэ элбэх оҕо бу оскуола истиэнэтин нөҥүө үөрэнэн таҕыстылар диэххэ сөп. Бокса, баскетбол, гимнастика, чэпчэки атлетика, гиирэ успуорда, мас тардыһыы көрүҥнэригэр оҕолор хас күн ахсын кэлэн дьарыктаналлар. Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия үөрэнээччитэ Валентин Васильев аҕыс сааһыттан чэпчэки атлетиканан дьарыктанан саҕалаабыт. Спорт миэхэ дает возможность показать себя бэйэбэр характер показывает бэйэбэр да үчүгэй уонна драйв бар спортка хайдары. Валентин Уһук Илин күрэхтэһиилэригэр уонна Азия оҕолоро оонньууларыгар миэстэлэһэн турардаах. Кини этэринэн, хас биирдии киһи чөл олоҕу өрө тутарга дьулуһуохтаах. Кэнники кэмҥэ успуорка үгүс ситиһиилэрдээх инникилээх оҕолор көмпүүтэргэ оонньуулларын ордорор буолан, дьарыктарын тохтотоллоро бэлиэтэнэр буолла. Урут оҕолор син күстээх этилэр курдук ханыгым. Билин тэннибин ботта. Каждый пять лет курдук тэннигин, ону ону көстөн тахсар. Билин оҕолор онно ити компьютер, онно телефон оҕолорго наһаа мэһэйдииллэр эбит. Биир үчүгэй уоллаах этим. Чемпион Дальнего Востока, призер всероссийских соревнований Волгоградка. Ол уолум тохсус кылааска бүтэрэн баран бырахпыт. Дьиҥинэн рекорд олохтооток би длинаҕа. 7 метр ыстаныы сөп. КМС-ка 7.20 болохтаата кини. Дьэр тамаппын диэбитэ бүттэ. Барта телефон. Бу алта көрөммүттэн биһиэхэ оттон тренердэр хайа көрүҥҥэ хаама элбэх тренер баарынан ол көрүҥнэргэ хаама элбэх оҕо дьарыктанар. Ол курдук холобура этиллибит спортивнай гимнастика отделениетыгар 300-тэн тахха оҕо дьарыктанар. Легкая атлетика эмиэ оннук же 300-тэн тахха боксаҕа үрдэ элбэх оҕо баар. Уонна онтон баскетбол кэлэр, онтон бу национальнай көрүнэн бүтэр тренердэрбит аҕыйахтар. Холобура гиирэ икки тренер баар уонна мастардыыга эмиэ икки тренер баар. Спортсменнар таһымнарын үрдэтэн араас күрэхтэһиилэргэ кытталлар. Эһиил Дьокуускайга ыытыллар Азия оҕолоро күрэхтэһиигэ бэйэлэрин көрүҥнэригэр кыттаары оҕолор күүскэ бэлэмнэнэллэр, сбордарга сылдьаллар. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги Мэҥэ Хаҥалас Харатыттан эмиэ быһа холбонгуларбытын саҕалыыбыт. Билигин Аскалон Семеновы кытта быһа сибээскэ холбонобут. Аскалон, өссө төгүл дорообо, үтүө сарсыарданна. Өссө төгүл үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэр, Хара орто оскуолатыгар биһиги кэлэн турабыт. Бу оскуола спортивнай хайысхалаах ол курдук оҕолору чуолаан олимпийскай көрүҥнэргэ такайаллар. Манна Хара нэһилиэгин оҕолоро эрэ буолбакка, бүтүн өрөспүүбүлүкэттэн араас оҕолор мустан олороллор уонна үксүн бу болҕомтолорун спорка аныыллар. Уопсанан бу оскуола 1963 сыллаахха тэриллибитэ, быйыл 60 сыллаах үбүлүөйэ буолар уонна билигин биһиги бу оскуоланы сиһилии көрүөхпүт, билсиэхпит уонна биһигини директор Алексей Анатольевич Стручков көрсөр. Үтүө сырдана. Үтүө күнүнэн. Дьэ, үгэс буолбут, олохтоммут бэрээдэгинэн Россия гимнынан саҥа көммүтүн саҕалыыбыт. Дьэ. Гимна Российской Федерации приступить. Россия священная наша держава, Россия любимая наша страна, Могучая воля, великая слава, Твое достояние на все времена. Славься, Отечество, наше свободное, братских народов союз вековой, веками данная мудрость народная. Славься, страна, мы гордимся тобой. Вольно разойдись по комнатам. Вольно диэн хамаанда бэрилиннэ уонна оҕолор бэйэлэрин хосторунан бардылар уонна сотору кэминэн үөрэхтэригэр киириэхтэрэ. Онтон бу үгэс уопсайынан бу оскуолаҕа чиҥник иҥэн сылдьар уонна хас биирдии сарсыардаларын аны курдук гимнинэн хаҕылыыллара олус диэн кэрэхсэбиллээх. Дьэ, Алексей Анатольевич, бу уопсайа хас оҕо үөрэнэри эһиги оскуолаҕытыгар? Интернаппытыгар, уопсайа оскуолабытыгар 205 оҕо үөрэнэр. Интернаппытыгар республикабыт тоҕус оройуонуттан, Дьокуускай куораттан биэһин биир оҕо талыллан кэлэн олороллор. Олимпийскай, спорт олимпийскай көрүҥнэринэн боксанан, тустуунан, чэпчэки атлетиканан, ытыынан утумнаахтык дьарыктаналлар. Тоҕус үлэһиттээхпит. Интернат заведующайынан үөрэҕирии туйгуна, ыччат политикатын туйгуна, боевой дьайыы бэтэрээнэ Семенов Николай Мирославич үлэлиир. Уонна интернат үлэтин хамнаһын сырдатыаҕа. Николай Мирославич. Николай Мирославич, сүтүгүлүтүө сырда болдун. Дьэ, интернат олоҕун дьаһаан баһалыста билиһиннэриэххэ, интернакка уопсайынан оҕолор хайдах турукка олороллоруй? Условиябыт толору хааччыллыылаах. Билигин бу распорядогы көрөн көрдүгүт. Ол курдук подъем кэнниттэн оҕолорбут хасырдаҥҥа иһэрэккэ хосторун хомунуу, ол кэннэ бу гимнлаан баран хасырдаҥ аһаан баран үөрэхтэринэн тарҕаһаллар. Оҕолор бэрээдэктэрэ үчүгэй? Бэрээдэк үчүгэй. Отон буолбатах хас биирдии коллективка бар, кыра тем биир бэрээдэк кэһээннэр оттон бааллар була кыра. А так улахан оннук оҕо курдук оттон дииллэр. Дьэ бу хоһу киирэн көрүөххэ, манна кыргыттар олороллор да? Бу хоско кыргыттар олороллор. Үтүө сырдана оҕолор. Саша, Эльза, онно кэрэчээнэ көрөгү курдук бу үһү буолан олороллор. Хас биирдии оҕоҕо тумбочкалаахтар. Таҥас уурар ыскааптаахтар, уонна тик суунар сирдэрин көрдөрөбүн. Тун ону дьигинэ ото көрдөрүөххэ төһөп ото ол гына баран бириэмэбит олус диэн кырыымчык бу манна оҕолору кытта кэпсэтиэххэ Александра Слепцова бу эн онус класс үөрэнээччитэ буолаҕын дии Бу Александр туһунан кэпсиир буоллахха, боксаҕа Уһук Илин үс төгүллээх чөмпүйүөнэ уонна быйылгы Азия оҕолорун муҥутуур кыайыылааҕа буолар. Дьэ, настроение хайдаҕый күнүн хайдах аҕаланна? Настроение үчүгэй, күнүм үчүгэйдик аҕаланна. Бэйэҥ хантан төрүттээххиний? Бэйэм эбээм Бытантайтан сылдьабын. Бу оскуолаҕа хаһыс сыллаахха, хаһыс кылаастан үөрэнэ кэлбиккиний? Бу оскуолаҕа 18 сыллаах кэлбитим, алтыс кылааска үөрэнэ. Хайдах талыллыбыккыный? Оттон заявка биэрбиппит бастаан. Онна директоры кытта кэлэн кэпсэтим. Дьоттон эн тас көрүҥүнэн даҕаны олус диэн намчы кыыс буолаҕын, оттон эн дьарыктанар көрүҥүҥ бокс буолар дии. Тоҕо боксаны чуолаан таллыҥ? Интириэһиргиирэрдим этим көрөрдөхтөн телевизорын көрөн. Онна туох директор маннык көрүнэр баалар, инник көрүнэр баалар диэн талан ылбыта. Оччоҕуна олох эппиккэ диэри интириэһиргээҥҥин бу спорт эйгэтигэр бэйэҥ карьераҕын оҥостон киирэн бардааҥ дии. Аха, онно курдук. Ситиһиилэриҥ элбэх буолуохтаахтар. Атын бааллар аха. Дьэ, оттон инники былааннарыҥ хайдахтарый? Инники былааннарым дальше дьарыктаныаҕым. Оскуоланы бүтэрэн баран тренерга үөрэнэн дьарыктанам. Бэйэҥ бу оскуоланы төһө сөбүлээтиҥ? Бастаан кэлэр бары ыарахан этэ, потом уже сөбүлээн киирэн барбытым. Онно үөрэнэн, үөрэнэн хаалбыппын. Ыарахан этэ диэн ол ата туохтан сылтаан ыарахан этэй? Ото дьарыктанарбар привыкайдырбар Ото бу иннинэ боксанан дьарыктана сылдьыбытыҥ дуу? Ол сүүрүк этим. Сүүрүк этиҥ дии. Очо олох оҕо эрдэххиттэн спорка сыһыаннаах буллааҥ дии. Оччоҕуна инники идэҕин бу спортсмен быһыытынан идэҕинэн барыхын бараан да? Аха, тренер буолуохум баран. Тренер дии. Дьэ, эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Өссө түгүл маннык курдук оҕолор хосторун киирэн көрдүбүт. Эһиэхэ үчүгэй күнү баҕарабыт кыргыттар. Үөрэххитигэр кытаатыҥ, маладьыастар. Дьэ, биһиги салгыы бу интернаты көрдөрүөххэ, манна оҕолор бэлиэр үөрэхтэригэр бэлэмнэнэ сылдьаллар. Үксэ уолаттар эбит дии. Уолаттар кыргыттары барытын талан сүүмэрдээн ылабыт. Оттон күһүн сүүмэрдиир хамыыһыйабыт үлэлиир. Манна үөрэхтэригэр доруобуйалара үчүгэй, оттон спортунан дьарыктанан баҕалаах оҕолор кэлэн талан ылабыт. Сөп, дьэ, олус үчүгэйдик үлэлии хамсыы олороллор бу оскуолаҕа баараҕай тутуулаах сабыс-саҥа дьиэ. Биһиги өссө даҕаны хара сириттэн эһиэхэ холбонуохпут уонна түгэнинэн туһанан бу оскуола коллективигэр итии сиҥэҕэрдэ үбүлүөйгүтүнэн. Ньургуяна. Осколоҥҥа махтанабыт, күндү көрөөччүлэрбит өссө даҕаны холбонуохпут, Хартааҕы спортивнай оскуоланы көрдүбүт, иһиттибит, билистибит. Онтон бу сарда бары оскуола үөрэнээччилэригэр эһиэхэ үтүө күнү баҕарабыт. Эһиги сарсыардааҥҥы республика сонуннарын көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Суһал сулууспаҕа ыҥырыыттан куотунар дьоҥҥо цифровой иһитиннэрии кэлиэҕэ. Госдума пленарнай мунньаҕар байыаннай эбээһинэстээхтэр биир реестрдарга көннөрүүлэри көрүөҕэ. Итиэннэ бу туһунан Госдума оборонаҕа кэмитиэтин председателэ Андрей Картопапов суруналыыстарга иһитиннэрдэ. Бырайыак быһыытынан суһал сулууспаҕа ыҥырыылартан куотунааччыларга Российскай Федерация иһиттэн тахсыыны бобуохтара, итиэннэ кэккэ дьаһаллар олохтонуохтара. Ол курдук, куотунааччы массыынаны ыытар, хамсаабат баай-дуол атыытыгар, кредит ылыытыгар харгыстары көрсүөҕэ. Бастыҥ дьоҥҥо үлэҕэ кэлии дьон туһунан туһун иһин нолуогу төлүүрү этии киллэрдилэр. Россия Силиэстийэлиир кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Александр Бастрыкин миграннар күүстэрин туһаныыга нолуогу төлөһүүнү киллэрии саамай табыгастаах суол буоларын этэр. Бу үлэ миэстэтин тэрийээччилэргэ Россия гражданнарын үлэнэн хааччыйыыга туһуланар диэтэ. Саха сирин сүрүн суол муус устар ортотугар сабарга былаанныыллар. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханнан муус суолун муус устар 15 күнүгэр сабыахтара. Бу туһунан транспорт министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Өрүһү туоруур таһаҕас кээмэйэ 30 туоннаҕа диэри намтаата. Итиэннэ республика бары өттүгэр өрүс суолун күн-дьыл усулуобуйатыттан көрөн сабыахтара. Кыһыҥҥы суолунан Арктикаҕа саамай уһун туристическай хайысхалаах экспедиция түмүктэннэ. Ситиһиилээх айан туһунан экспедиция кыттыылаахтара киин куоракка пресс-конференция тэрийдилэр. Саха сирин Арктика улуустарыгар туризмы сайыннарар, саҥа хайысхалары арыйар, олохтоох дьон урбаанньыттары кытта билсэр сыаллаах айан кулун тутар 13 күнүгэр саҕаламмыта. Барыта уонтан тахса хоту нэһилиэктэргэ сылдьан икки массыынанан 5 тыһыынча кэриҥи километри айаннаатылар. Муус бастакы күнүгэр манна кэлбиппит Дьокуускайга. Оттон барыта ыалбытын иһиттибит. Маршрут тухары биһи биир центральный райоҥҥа сырыттыбыт, ити туох Байаҕа, Тааттаҕа. Онно ыалбыт диэн хотугу уонна арктическай улуустары көрөөһүн. Итиннэ Томпоттон хаҕалаан Өймөкөөн, Муома, Абый, Аллараа Дьааҥы, Дьааҥы улуустары сырыттыбыт. Манан сарсыардаҥҥы таһааран түмүктүүбүн, чэгиэн буолу. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн муус устар 12 күнэ уонна бүгүн биир үтүө киһи күн сирин көрбүт үбүлүөйдээх үтүө мааны күнэ буолар. Ол курдук Былатыан Ойуунскай аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата, филология билимин доктора, профессор Варвара Борисовна Окорокова бүгүн үбүлүөйдээх үтүө мааны күнэ буолар. Алтыспыт дьонуҥ өйүгэр-санаатыгар өйдөнөн хаалар дьикти эйгэлээх ураты киһи биһиги Хотугу сулус академиябыт биир чулуу научнай эргимтэтин салайааччыта буоларгынан киэн туттабыт. Саха литературатыгар дьахтар поэзията тематтан саҕалаан эҥин дьикти айар дьылҕалаах улууканнаах уруйааччылар эриэккэс эйгэлэригэр ураты лыҥкыс куоласкынан дириҥ билиигинэн сирдээн киллэрэҕин. Оҕо аймаҕа литератураны таптыырга, айар киһиэхэ ураты сыһыаннаах буоларга уһуйаҕын. Дьикти сэһэҥҥинэн, төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буоларга иитэҕин. Академиябыт төрөөбүт дойдум үөрэҕин түһүмэхтэригэр научнай салайааччы быһыытынан олоххун аныыр төрөөбүт литератураҥ кэрэ эйгэтин арыйаҥҥын, үүнэр көлүөнэни иитиигэ уонна Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа үйэлээх архыыба хаҥыырыгар тус кылааккын киллэрдиҥ. Хотугу сулус академиябытыгар эн лекция биэриилэриҥ ураты эриэккэс миэстэни ылаллар. Юнкордар бука бары эйигин сэргээн истэллэр, күүтэллэр. Юнкордары кытта алтыһыыҥ республика олохтоохторугар күөх экран, араадьыйа нөҥүө салгын кутунан иэйэн тиийэрэ бу көрөөччүбүтүгэр кэтэһиилээх суол буолара саарбахтаммат. Күндү киһибит Варвара Борисовна сылайары билбэккэ бэриниилээхтик наука эйгэтигэр, төрөөбүт тылбыт уонна литературабыт харысхала күүһүрэригэр, эйгэтэ кэҥииригэр күннээх халлаан анныгар күн көмүс утахтара эйиэхэ сэмэй майгылаах, амарах дууһалаах, киэҥ билиилээх, көрүүлээх, дьоһун далбарга бу сирдээҕи олоххун киэргэттин, үлэҕин үмүрүттүн, доруобуйаҕын чэлгиттин диэн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Хотугу сулус академия коллектива итии истиҥ эҕэрдэтин, илдьитин ыытар. Итиэннэ мин эмиэ Варвара Борисовна уһуйааччым, үтүө мааны учууталым буолар, онон тус бэйэм ааппыттан эйиэхэ чиргэл доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну уонна эн үөрэппит билиигинэн кынаттанан үлэлии, хамныы сылдьарбыттан махтанабын уонна сүгүрүйэбин. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн эйгэ биэриигэ актыыбынай аҕам хаас, чөл олох, спорт эрчиллиилэр киһи олоҕун уһаталлар, харах доруобуйата, лазернай хирург быраас, Арассыыйаҕа донор күнүгэр уонна хаан туттарар доруобуйаҕа туһалаах дуо диэн тиэмэнэн бүгүн эйгэ биэриини эһиги көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. 12 час 15 мүнүүтэҕэ. Уруккуттан аан дойду үрдүнэн тоҕоостоох кыһалҕаттан биирдэстэрэ сэллик ыарыыта буолар. Биһиги устар бөлөхпүттэр Татьяна Парфеньевна Дмитриева аатынан оҕо иһэллигин эмтиир киинигэр ыалдьыттаата. Үлэ-хамнас хайдах барарын туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Аҕуһантан тахса сыл устата үлэлээбит өрөспүүбүлүкэтээҕи оҕо сэллигин эмтиир санаторий дойду үрдүнэн саамай үчүгэй санаторийдартан биирдэстэрэ буолар. Манна сыллата өрөспүүбүлүкэбит араас улуустарыттан оҕолор доруобуйаларын бөҕөргөтүнэ кэлэллэр. Хас биирдии анал үөрэхтээх быраастар бары кыһамньыларын ууран оҕолору эмтииллэр. Үлэбитин саҕалаабыт буоллаҕына былырыын бэс ыйын ыйыттан саҕалаабыппыт. 2 тыһыынча сүүрбэккэ сылтан. 105 куойка үлэлии олоробут. Икки отделениелаахпыт. Бастакы школьный, он иккис школьный диэн, он өссө үһүс отделение бар, отделение реабилитации диэн, реабилитационное отделение диэн. Ага, санаторий функцията диэн буллаҕына, ити төрөппүттэрэ сэлликтээбит оҕолор манна киирэллэр. Онно өссө бу кэнники бириэмэ ити НКВИ диэн новая коронавирусная инфекция диэн ыарыыны ыарыынан ыалдьар дьиэбит оҕолор эмиэ ылабыт. Медицина эрэ өттүнэн буолбакка, оҕоҕо үөрэх-билии биэрэргэ, уйулҕатын кэтээн көрөргө санаторий үлэһиттэрэ сүрүн болҕомтону уураллар. Маныаха киин иһинэн араас тэрээһиннэри ыыталлар. Школа дошкольниктар, аҥаара оскуола хаастаах оҕолор. Манна оҕолор үөрэнэллэр, хеп бары үөрэх бара турар. Үлэһиттэрбит буолла 200 персонал ахсаана 200, онтон быраастарбыт уонаҕас, сиэстэрэлэр алтуонта. Уоннааҕылар оттон вспомогательный персонал. Санаторий оҕо доруобуйата чөл буоларын туһугар табыгастаах усулуобуйаны тэрийэр сыаллаах үлэлиир. Биир бастакынан эти-сиини чэбдигирдэр эрчиллиилэри күн ахсын оҥороллор. Эти-сиини чэбдигирдэр эрчиллиилэри хас күн ахсын сибиэһэй салгыҥҥа оҥороллоро оҕо доруобуйата чэгиэн буоларын туһулуур. Хас биирдии киирбит оҕо бары биһиэхэ ЛФК иһин биэрэ аһаллар. Часто болеющие оҕолор киирэллэр биһиэхэ. Онно онтукаларын доруобуйаларын көннөрөргө физкультура ылыыбыт, дьарыктанабыт. Понедельниктан пятница атлы күн аайы дьарыктанабыт. Отуттан төрдүн мүнүүтэҕэ тиийэ. Онно общеукрепляющий дыхательная гимнастика оҥоробут. Оҕо кыра эрдэҕиттэн чөл-чэгиэн туруктаах улаатарыгар санаторий үлэһиттэрин сыралаах, үрдүк таһымнаах уонна хаачыстыбалаах үлэлэрэ улахан көмө буолар. Надежда Голикова, Андрей Лазарев, Саҥа күн Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, чэбдик туруктаах, чөл туруктаах этэҥҥэ сылдьаргытыгар баҕарабыт уонна бүгүн профессор Варвара Борисовна Окоровкова туһунан биэриини, илгэ биэриини бүгүн күнүс эһиги хатылааһынын үс чааска көрүөххүтүн сөп диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Онтон хас биирдии киһи бу бэйэтин үбүн, харчытын сөптөөхтүк хаҥатарга, уурунарга өрүүтүн саҥаны билэ-көрө истэ сылдьара олус наадалаах. Онуоха харчыны уурунуу ньымаларын туһунан билигин Аргыс кредит бырабылыанньатын бэрэссэдээтэлэ Ольга Прокопьева бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр. Үтүө ааска сырданан, Ольга. Үтүө сырданан. Дьэ уонна үтүө сонуннаргын, аахсыйаларын туһунан биһиги кытары тэҥҥэ үллэһин. Аха. Отон ити эппит этин харбытын курдук хас биирдии киһи уурунуулаах буолуохтаах. Онтон бу уурунуулаах буоларга хас биирдии киһи тугу гыныахтааҕа диэн дии. Хас биирдии киһи дохуоттаах. Бу дохуотуттан кини хайаан даҕаны уурунуохтаахпын, хайаан даҕаны сыал оҥостуохтаахпын диэн дьаныһан туран үлэлээтэҕинэ биирдэ баар буолар. Эп. Бу уурунууну хайдах оҥоробуну диэн ыйытар эбит буоллахпына, то биллэн турар ааҕыныахтаахпын, суоттаныахтаахпын. Бу суоттанарбар мин ыйдааҥҥы дьиэ кэргэним дохуотун көрөбүн. Ол кэнниттэн ыйдааҥҥы дьиэ кэргэним оросхуотун көрөбүн. Хэп. Онтон бу уурунуу чааһыгар була куруук биһэтэн аһарарбыт курдук хаһан даҕаны кини бу хаччым оттоҕуна уурунабын диэн санааны кини бу санаа киһиэхэ санаа санааттан киһи ууруна уһуктаах тойохана уурунуу бу бэйэҕэр эбии төлөнөр курдук буолан бэйэҕэр хамнас төлүүр курдук буолаҕын ол аата бу эн хамнаскын ыллыҥ оччотугар буолан мин бастаан биир барыһынтан урунуохпун сөп холобура биир, биир тыһыынчаны уурдум биир ыйга аныскы ыйга икки тыһыынчаны уурдум ол курдук элбэт элбэтэн элбэтэн иһэммит биһиги сылбытыгар сорукпутугар тириэрдиэхтээхпит онно туһаайаммыт биһиги хас биирдии бу саас ахсын весенняя радость диэн уурунуу программатын дьоммутугар эргэбитэр бэлэхтиибит бу мантыкайбытыгар булааны кини уратыта диэн кини үрдүк быраһыаннаах буолар ол курдук уон быраһыан годовой ставканан барар бу уурунууга алта ыйтан он үс ыйга диэри киһи хаччытын мунньунан таһаарыан сөп. Алта ый иһигэр кини бу мунньубут сумматын эмиэ устуон сөп, эбэтэр он үс ыйынан эмиэ устуон сөп. Ол онно бу алта да ый буолун, он үс да ый буолун, он бырыһын годовой ставканан ааҕыллар. Ону таһынан биһиги дьоммут-сэргэбит наһаа сөбүлүүр онньуута баар. Бу онньуубут биһиникки нэдиэлэ иһигэр биһи баай буолабыт диэн, ол аата биир төгүрүк сыл иһигэр биһи кыракый сумматтан саҕалааммыт хаччыны мунньунарга үөрэнэбит. Бүтэһигэр сүүс оккубайтан саҕалаан бараммыт, 137 8 мөһөҕү мунньан таһаарабыт. Бу манна эбии барыһын эмиэ аахсыллар. Ону таһынан авторскай финансовый курспут эмиэ үөрэҕэ бара турар. Бүгүҥҥү күҥҥэ алтыон тоҕуонча киһи уже үөрэннэ. Кинилэр буоллаҕына Наһаа элбэх билиини ыланнар, наһаа үөрэннэр, көтөннөр, кинилэр кырдьыктыы туһалаах эбит диэннэр элбэх отзывы этэллэр. Аха, уонна оттон үлэбит хамнаспыт этэҥҥэ баран иһэр. Аха, ким ким уурунар, кимиэ сылар бары кэлэннэр үчүгэй үлэлээн хамсаан сылдьаллар. Уонна хайыны көрсө дьэ ыһыахтарга да буоллун бу бэҕэ дьоҥутугар катар үчүгэй сүүлээх оонньуулары ыытааччыгыт. Аха, бу мантыкайбыт быйыл эмиэ хайаан даҕаны буолар. Отойун хэттэ күнүгэр оонньуубутун розыгрышпытын ыытыахпыт. Бу отойун хэттэ күнүгэр диэри хайдах ханан кыттабыный диэн. Ол аата биһиги пайщиктарбыт эбэтэр клиеннарбыт буолар дьоннор кэлэннэр договор арыналлар. Ити этэн аһарбыт программаларбын таланнар, олонно 30 тыһыынчаттан үһэ суммаҕа уурдахтарына кинилэр сүүйүлээх розыгрышканааннар купон талан ылаллар. Бу мантыкайдара хас 30 тыһыынча ахсын, ууруну ахсын биирдии купон кэлэр. Ону таһынан бүгүн сарсын уонна өйүүн сүүйүлээх ол аата беспроигрышный розыгрыш буолар. Бу манна хас биирдии киһи кэлэн эмиэ 10 тыһыынчаттан саҕалаан ууруннаҕына тутатына бириис сүүйэн ылан илдьэ барар. Бу манна сүрүн бирииспит хас биирдии офиспытыгар ЭПЛ ювелирнай тэрилтэттэн ювелирнай оҥоһук буолар. Ото биһигини хака эрэ бүттүүн көрөр, онон улуустар да буоллун, нэһилиэк олохтоохторо да буоллун баар ити сүүлээх үтүө дьоро түгэҥҥэ эмиэ тиксиэхтэрин баҕараллар буолуо. Кинилэргэ туһаайан этэх. Аха, кинилэр булааны биһиги офистарбытыгар Орто Халымаҕа, Белай Гораҕа, Өлөөҥҥө, Эдьигээҥҥэ, Бүлүүгэ, Ньурбаҕа, Майаҕа, Дьокуускай куоракка икки офиспытыгар кинилэр кэлэннэр итинник сүүйүлээх розыгрышка кыттыахтарын сөп. Ону таһынан Чурапчыга агеннаахпыт, ону Орто Халыма бары нэһилиэктэригэр эмиэ агеннар үлэлииллэр. Онотон уурунуу ньымата диэтибитти. Бу манна хаҕылырга уопсайан кыра хардыылар. Кыра хардыылар. Туохтан хаамай киһи аан бастакытын туохтан Оттон ити этэбин ди аан бастаан киһи бу мин бу мин туохха наамын урунуохпун нааданы диэн билиэн наада. Ол ата сыал сурук туруорунар. Бу сыала суруга диэн холобура мин ол сыл бу сурукпут хайаан да кэрчиктээх буолар. Бу кэрчикпит иһигэр холобур биир сыл буолуон сөп, холобура үс ый буолуон сөп, холобура икки сыл буолуон сөп, холобура үс сыл буолуон сөп дии. Бу манна бу кэрчикпитинэн көрөмү биһиги ыйын ахсын хаччыбытын уруннахпытына биһиги кырдьыктыы бу сылбытыр сылбытын хитиһээрибит хаччыбытын мунньан таһаарыахтаахпыт диэн бэйэм бэйэбин билин училы таха застави гыныахтаахпыт. Онтон хас биирдии киһи сыалын соругун хитиһэр түгэнигэр кини дьоллоох буолар. Бу мантыкатын хас биирдии хардыытын оҥордоҕун ахсын кини үөрэр, уонна мин кырдьыктыы хатыыр эбиппин диэн бэйэтин бэйэтигэр бигэргэтэн биэрэр. Ол иһин буолаана хас биирдии киһи сыаллаах суруктаах буолуохтаах, мантыкатын ситиһэрэ киниэхэ биир хайаан даҕаны үп-харчы наада. Уонна ити үөрүйэхтэр бааллар диэтиҥ курстар бааллар, ити курсу ылалларыгар холобура хайдах Аха, бу финансовый курска үөрэниэхпин баҕарабын диир эбит буоллахтарына, бу кэлэр нэдиэлэҕэ бэнидиэнньиктэн хаҕаланыаҕа эмиэ поток. Бу манна 32 52 00 нүөмэргэ кэлэннэр эрэн этэхтэринэ, мин финансовый курска үөрэниэхпин баҕарабын диэхтэринэ, финансовый курс куратора тахсан кинилэри кытары билсэн, хайдах барыллаах барарын үчүгэй баайдык быһааран биэриэҕэ. Оттон бу курспут биһиэнэ 10 уроктаах. Бу 10 урогу биһи кинилэргэ электроннай почталарыгар ыытабыт. Бу кини Бу уруоктары кини хайдах бэйэтэ темпатынан барарынан, кини хайдах табыгастааҕынан бэйэтигэр анаан иҥэринэн олорон үөрэнэр. Уонна бу үөрэнэн баран дьиэҕэ үлэ оҥорор. Дьиэҕэ үлэ оҥорон, онтукатыгар туох баар таблицалар барыта бэйэтигэр хаалаллар. Бу мантыкатын куруук туһана сылдьар буолар. Сөп, инни диэн туран, оттон дьон-сэргэ бу сөптөөхтүк хаччыларын ууруналларгар, хаҥаталларгар диэн туран кылгас баҕаһынаҕа. Оттон хаччыгытын суоттанын ханнык баар кэмҥэ хаччы хайаан даҕаны наада, бу хаччыны хас биирдии киһи бэйэтэ оҥостор, хантан даҕаны халлаантан кэлэн түспэт, ону уурунаах, уурунуулаах буолуҥ, сылгытыгар дьаныһыҥ, оннуттан хас биирдии күҥҥүт үөрүүлээх онуннарынан толору буоллун диэн баҕарыам этэ. Ольгаҕа барҕа махтал буоллун, чаҕылхай үтүө күнү баҕарабыт. Оннуттан курутун даҕаны биһиги студиябытыгар кэлэҥҥин куруук кэпсии, ипсии билигин хаҥата сылдьаргар баҕарабыт сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги Уус Алдан Найахатыгар тиийэбит. Бу Найахар оскуолата 2009 сыллаахха агро-оскуола диэн статуһу ылбыта. Онтон ыла оҕону иитиигэ улахан болҕомтону ылан, айылҕаны кытта алтыһаллар, оҕону үлэҕэ сыһыараллар. Билигин собону хатаран собо миинин бороһугун хайдах оҥороллорун салгыы көрүөххэ. Оттон биһиги саамай туһалаах балыкпыт биллэн турар собо буолар дии уонна үгүс дьон бу ыһаарыламмыт буоллун, мииннэммит буоллун сахара барыта олус сөбүлүүр. Маныаха дьэ бу Найахы орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ сүрдээх интэриэһинэй тэргалы чэй диэххэ дуу эбэтэр миини бу балыгы хаһан баҕар ханна баҕар сылдьан иһэр кыаҕы эһиэхэ тобулбуттар. Ону биһиэхэ кэпсиэҕэ тохсус класс үөрэнээччитэ. Маз, аха. Үтүө күннэн баас кэпсээр ол ата биһиги собо миинин чэй курдук иһэр кыахтаахпыт. Ол эбэтэр биле туспа пакетка сылдьар. Үтүө күннэн мин атым Музафаров Халид, тохсус класс үөрэнээччитэбин. Халид, бу биһини битигэр буллаҕына номнуо оҥоһуллубут туохтар тураллар дии собобут миинэ. Собобут миинэ биһиги Дэримэбитигэр оҕоробут. Биһиги оҕолорбут оскуола үөрэнээччилэрэ аан бастакынан собо миинин атылааммыт улууска биллибиппит. Хайдах оҥороҕутуй бу тэрилгэ? Уже собо миинэ буһа турар. Маннык хатырыллар, аҕыс чаһа буола турар. Аҕыс чаас турар. Онтон миксергэ кэлэн инжириэ, инжириэ оҕутан курдуллар. Курдулуутун кэнтэн биһиэхэ бэлэм чай баар буолар. Ол онно биир стакан итии ууга биир ложканы кутабыт. Онно баабыкынан туус, үүт кутаҕын. Он очоон балык миинэ бэлэм буолар. Ону бу маннык курдук диye. Маннык курдук иһиэххэ. Аха, бу номнуо маннык хатырыллыбыт бэлэм туох диye. Мииниһин көрүөххэ. Сахса итии баайа. Дьиҥнээх били туохтан биһи билигин буспут курдук туох да уратыта суох эбит дии. Баһаста маны көрдөрүөххэ хайдах хатарый бу кини? Арыйан көрөр кыахтаахпыт дуо? Манна хатар. Бу ата эриллибит да? Бу эриллибит бэлэм уже. Баардаххына Тэҥҥэ бустун курдук миэстэтин атсааннара миэстэтин атсааннара биэрэр. Оччоҕуна барта Аха, бу собобут били улахан да буолуон сөп, кыра да буолуон сөп да? Хайдах болар? Хайдах баа буолар? Ону уҥуохтуу барытын ол үөстээн бараҥҥыт. Үөһүнэн ылаан, уҥуохтуу, тохтуу барытын аҥҥын, инжиртэн маҥҥын буһар ууран бэһэн. Дьэ, үчүгэй. Оттон биһи көрөөччүлэрбит олус сэҥээрбит буолуохтаахтар. Бу буллаҕына Аатын ким диэтигитий? Собо балык миинэ. Собо балык миинэ, х диэн үчүгэйдик фиш диэн куттаах дии. Уонна бу хайдах оҥорорго үчүгэйдик хуруйбуттар. Кыра ньуоскаҕа 120 ууну ылаҥҥыт, 90 градус итиигэ 3 мүнүүтэ туруордаххытына номнуо бэлэм буолар. Оннуттан биллэн турар ити күн дэлэй биэрии биһиэхэ этэринэн кэпсииринэн саамай туһалаах собо буолар дии балык оттон элбэх туохтаах. Уонна былаана бу маннык курдук буолар, бароһуок буолар эбиппит да дии. Олус интэриэһинэй. Эн бэйэн былаана хобону сөбүлүүгүн, сиигин, хайдах көрүҥүн ордук сөбүлүүгүнү мииннэммитин дуу? Жарыламмытын. Жарыламмытын. Бэйэн муҥхалыыгын. Аха. Дьонобун күнээ барабын. Уонна то бу манныгы хаска тылыгытый биир Биир пачка кимэһэ бүһөн болар, порцията үс болар, үс тэһэ. Биир порция. Үс чааска диэн. Ханна тыланара булуй? Атыыга тахсайык, но Эрээри тахсыахтаах. Тахсыахтаах. Толкуйдааччынан кимий? Оҕолор тема көдьүүдьүппүт, ханныга оҕоробутун. Онно Наталья Дмитриевна этэн биэрбитэ маннык оҕорун диye. Оны биһиги оҕолору кытта сөбүлэһэбит, хайыбыт, онно оҕоробут, ону оскуола оборудование биэрэр. Онно неделяҕа биирдэ кэлэммит оҕоробут поочередно. Наһаа үчүгэй. Ото элбэҕи билигин номнуо оҥорбукка быһалаахтыы. Онон да бу аппарааппыт аата ким диэн буолай хатарардар дуу, курдар быһалаахтыы? Сушилка. Сушилка. Дьэ, үчүгэй оттон миһаныахпар бу туоххут этэргэ дылы өссө элбээн уонна оттон маҕаһыыҥҥа биһиги этэргэ дылы бу сок ыларбытын курдук хамаҕатык ыларбытын биһиги баҕарабыт. Онон олус үчүгэйдик бу оҕолор толкуйдаабыттар. Онуттан эһиги эмиэ маҕаһыыҥҥа манныгы көрдөххүтүнэ ылыаххытын сөп. Мин биир бэйэм олус сөбүлээтим бу. Бороһуоктан, хаппыт туохтан мииммит номнуо бу биһиэхэ турар. Хаһан баарын нэһиэххэ сөп буолуо. Соҕуруу куораттарга муораҕа баран баран. Күндү көрөөччүлэрбит, Сандал саас бырайыгынан биһиги Мэҥэ Хаҥалас харытыгар эмиэ быһа сибээскэ холбонобут. Асколону кытта, Асколон. Күндү көрөөччүлэр, Үрдьүҥэхтээх диэн ааттаах түөлбэҕэ кэлэн турабыт. Бу манна көрөрбүт курдук сабыс-саҥа 2019 сыллаахха киирбит оскуола, 2016 сыллаахха киирбит сабыс-саҥа оҕо уһуйаана көстөллөр. Онтон эһиги соһуйуоххут иһин аҕыйах эрэ сыллааҕыта бу сиргэ биир да дьиэ суох этэ. Ол курдук бу Хара нэһилиэгин салайааччыта баһылыга Дария Ивановна Назарова бэйэтин көрүүтүнэн, истиитинэн бу сабыс-саҥа түөлбэни 2016 сыллаахха киллэрбитэ. Күн бүгүн манна сүүстэн тахха уһаайба көрүллэн турар, онтон 70 бырыһыана бырыһыаныгар дьиэлэр тутуллан тураллар. Дьэ, биһиги баһылык Дария Ивановнаны кытта бүгүн кэпсэтиэхпит. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан, ытык-мааны саха күнүн кытта тэбис-тэҥ уһуктар Сахам сирин олохтоохторо, ытык-мааны нэһилиэгим олохтоохторо, телевизорынан көрөөччүлэр. Буттан биһи харабыт нэһилиэгэ күүскэ сайда турар, тэнийэ турар нэһилиэк буолар. Кини мин тыынча 900 ой тыынча 2007 сыллаахтан бу нэһилиэккэ баһылыгынан үлэлиибин. Туох он 2011 сыллаахха бу саҥа квартал хайдах тутуллубутай диэн ыйытыгар эппиттиэхпин баҕарабын. Ол курдук биһи 2011 сыллаахха Саха сириттэн 11 хэтте баһылык боламмыт Саранск куоракка Мордовияҕа бараһдьыбыппыт. Онно тиэмит 690 тантахха нэһилиэк баһылыктара бүтүн Россияттан бары тоҕуоруһа мунньустубуттара. Онно онно дьамын мин дьабы Мордовияҕа тыа хаһаайыстыбатын министерствотын программанан чэрчитинэн бу федеральная программа үлэлии турарын көрөммүн наһаа соһуйбутум. Онно маннык программаттан биһиэхэ тоҕо Саха сиригэр биһиэхэ киириэ суохтааҕый диэн толкуй үөскээн бу улуус дьаһалтатын Саха сирин правительствотын, Российская Федерация правительствотын кытта бары бииргэ үлэлээммит, толкуйдааммыт бу саҥа квартал тутуллубута. 2016 сыллаахха биһиги проектпытын бартын оҥорон, 15 сыллаахха экспертизабытын көмүскээн, 17 сыллаахха бу программаҕа киирбиппит. Уонна бу программаҕа бу көрөгө курдук детсадпыт, котельнайбыт, ону таһынан 5 километр усталаах суолбут, 204 лампа, уонна 8 километртан тахса тротуар тутуллубута. Олус хайҕабыллаах уонна мин билэрбинэн эн аан бастакы бу түөлбэни олохтуургар аан бастакы соруккунан бу суолу асфальтааһын буолбута дии. Оттон биһиги тыа сирин дьоно куораттан итэҕэ суох олоруохтаахпыт. Оччотугар эрэ биһиэхэ ыччат тардыһар. Инник диэн туран биһиги бу үлэлии олорор дьон бука бары Сахабыт сирин правительствота эмиэ онно сүрдээх улахан тугу уурар, сыалы-соругу уурар. Вот ол иһин биһиги нэһилиэкпитигэр бу саҥа кварталбыт барыта асфальтанан дьон ордук манна барыта олороллор отут саастарын орто саастара отут саастарын туола илик орто саастар оннук буолар барыта эдэр ыччат олороллор биэхэ мин бастаан үлэлии кэлэрбэр тыынча төрдөн киһи олорор этэ. Билигин тохсунньу бастакы күнүнэн тыынча сэттэ үс сэттэ киһи олорор. Ол атта сэттэ үс киһи эбилиннэ, ыалай биир дэриэбинэ диэн. Өссө даҕаны биһиэхэ үс саҥа квартал тутулла турар. Уопсайа түөрт кварталлаахпыт. Ону үс саҥа квартал тутулла турар. Он биир былаана Майабыт алааһыгар баар, биир Долбону диэн сиргэ 96 учаастак эмиэ барта тыырыллан турар. Уонна бу Илин это дальневосточный гектар диэн федеральная программа үлэлиир. Ол онон биһиги эмиэ саҥа квартал тутан турабыт. Туох эмэ күчүмэҕэйдэр бааллар да? Оттон күчүмэҕэйдэр хаһан барар үлэҕэ барыта үчүгэй эриэ-дэхси буолбат. Оннуттан биһиги улууспутун кытары бу правительствобытын кытары тэбис тэҥҥэ ону быһаарса сатыыбыт. Бэҕэһээ күн бэҕэһээ бу Министерство промышленности уонна Сахатранснефтегазка киирэ сырыттым. Бу Майа алааһын газтааһынынан манна 128 учаастак тыырыллан турар. Онтон биэс дьиэтигэр газ киирэн дьоммут үчүгэйдик олороллор. Биир дьиэҕэ кыайан газ тиийбэккэ оһоҕунан оттон кыстаата эдэр ыаллар. Уонна сэттэ ыал көҥдөйө тутуллан турар. Онотон ити газтааһын боппуруоһунан киирэ сырыттыбыт. Уонна Оттон үчүгэй баайы кэпсэтии буолла, үчүгэй баайтык өйдөттүлэр, маннык кыныха дьону биһи быйылгы сылга күүскэ үлэлиэхтээхпит. Дьиэ тутуутугар дьоммут күүскэ дьиэлэрин тутуннахтарына, хото тутуннахтарына, бу квартал гаастааһына олоххо киириэхтээх. Онон барыта бэйэбититтэн тутулуктаах. Барыта кыдьык киһиттэн тутулуктаах буоллаҕа дьи. Дьэ уонна нэһилиэгиҥ олохтоохторугар туох баҕа санаалаахыный баһаас кылгастык? Отон биһи нэһилиэкпит бука бары ат куттаах дьоммут буолабыт уонна спорду сүрдээҕин сэҥээрэбит, спортивнай хайысханы күүскэ тутабыт. Ону таһынан наһаа түмсүүлээхпит, бары үлэҕэ барытыгар бииргэ сылдьабыт. Онон нэһилиэгим олохтоохторугар мин тус бэйэм ааппыттан түгэнинэн туһанан махтаныахпын баҕарабын. Бука барыгытыгар этэҥҥэ буолуоххайыҥ, доруобай буолуоххайыҥ. Уонна өрүү бу курдук сайдыы диэки эрэллээхтик, бигэтик хааман иһиэххэйиҥ. Олус үчүгэй тыллар уонна биһиги хайаан даҕаны бу баҕа санааҕа кыттыһабыт. Күндү көрөөччүлэр, дьэ бу курдук Хара нэһилиэгэ үүнэр сайдар, олох устун, сайдыы устун тэҥҥэ хардыылыыр. Онтон сотору кэминэн биһиги эһигини кытта эмиэ холбонуохпут. Сотору кэминэн биһиги ититэр, киин ититэр ситими холбуур кииҥҥэ тиийиэхпит. Ол эбэтэр хочуолунайга. Онон көтүппэккэ биһигинниин бииргэ буолуҥ, Хараттан өссө даҕаны көрсүөхпүт. Ньургуяна. Махтал буоллун. Аскалоҥҥа дьи курдук баһылык Дария Назарованы кытары Аскалон Семенов кэпсэттэ ипсэттэ. Бүгүн Мэҥэ Хаҥалас улууһун харытыттан быһа холбонуулар уоннаттан үгүс сюжеттар, матырыйааллар холбонуохтара. Уоннаттан бу киэһэ олох үөһүгэр биэрии эмиэ хараттан быһа эфиргэ тахсыаҕа. Онон бу Сандал саас бырайыагынан биһиги улууспут, улуус, нэһилиэк олоҕо, хамнаһа, түкүннээҕи түбүгэ бу курдук бүттүүн Саха сиригэр кэпсэнэрэ, сырдатыллара олус диэн кэрэхсэбиллээх. Оннотон биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Үтүө сэргэх сонуннаах үмүт үтүө хасырданы көрсүөххэ күндү көрөөччүлэрбит муус устар 12 күнэ неделябит күнэ сэрэдэ буолар бүгүҥҥү үтүө мааны күн эһиэхэ чаҕылхай үтүө түгэннэрин үтүө сонуннарын эрэ бэлэхтииригэр уунарыгар баҕарабыт онно хасыардаттан саҥа күн биэриини кытта бииргэ үмүт үтүө хасыарданы көрсүөххэ Күндү көрөөччүлэрбит эһиги WhatsApp илдьиттэргитин, хонуннаргытын 8 94 279 22 62 нүөмэргэ ыыта суруйа олоруоххутун сөп. Онтон сэрэдэ күн буоларын курдук юрист сүбэтэ Тихон Дармидонтов биһиги студиябытыгар бүгүн кэлин ыалдьыттыаҕа уонна көрөөччүбүт ыйытыытыгар хоруйдуоҕа. Ол курдук сир учаастагын бас билиигэ көһөрүү туһунан теманан кини кэпсиэҕэ. Онотон эһиги бу курдук ыйытыылаах буоллаххытына тута WhatsApp-ка эмиэ суруйа ыыта олоруоххутун сөп. Оччотугар аныгыс теманан темаҕа бу Тихон эһиги темаҕытын арыйан сиһилии кэпсиэҕэ. Ону тэҥэ литературнай көрсүһүүлэр диэн Дьокуускай куораттааҕы биллэр-көстөр библиотекалар бэртээхэй бырайыагы сүрэхтээри сылдьаллар. Бу туһунан эмиэ биһиги ыалдьыттарбыт холбонуохтара уонна буоларын курдук Мэҥэ Хаҥалас Харатыттан Аскалон Семенов бүгүн эмиэ уһуйааҥҥа да тиийиэҕэ уонна эппитин курдук Хочуолунайга эмиэ тиийэ сылдьыаҕа. Онтон билигин саҥа чааска күн-дьыл туруга. Күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэриллэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 16 градус тымныы, күнүһүн 2 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 11, күнүһүн 4 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 11, 3 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 25 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 25, күнүһүн 9 градус тымныы, арҕаа улуустарга 15, күнүһүн 3 градус сылаас буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарыгар 28, 16 градус тымныы, Дьааҥыга сарсыарда 30, күнүһүн 16 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга 30, күнүһүн 19 градус тымныы, Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 13 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспитэ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн 1 градус тымныы, 1 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Сандал саас бырайыагынан биһиги биир идэлээхтэрбит республикабыт араас улуустарыттан холбоноллор, кэпсииллэр. Онтон күн бэҕэһээ бу Мэҥэ Хаҥалас Майата төрүттэммитэ 121 сыла тосхойбута уонна бу манна Тэтим Саха радиота уонна Саха телевидениета хасыардаттан тигинэччи үлэлээбитэ. Мин эмиэ тэҥҥэ бас саһыдьыбытым, онутун хасыардаттан бу араадьыйа дуораччы иһиллэн, хасыарда 7 чаастан хубу курдук телевидениеннан, радионан күүстээх үлэ-хамнас ыытыллыбыта. Онон өссө төгүл майаларга уонна хараларга итии истиҥ эҕэрдэ буоллун билигин хасыардааҥы республикабыт сонуннара. Үтүө хасырданан, эге Саха сирин информационный биэриини көрөҕүт, эфиргэ Алексей Степанов үлэлиибин. Госдумаҕа анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастар сибээс өҥөтүн туһаналларыгар үбүнэн толуйууну көрөргө этии киллэрдилэр. Госдума сырдатыы кэмитиэтин бастакы солбуйааччыта Яна Лантратова дойду бырабыытыстыбатын баһылыгар Михаил Мишустиҥҥа байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар сибээс өҥөтүн иһин ыйга 1 тыһыынча солкуобайы төлүүр туһунан этиини киллэрдэ. Алдан оройуонун Чагда нэһилиэгэр суотабай сибээс быышкатын туруоран олохтоохтор түргэн мобильнай интернетинэн туһанар кыахтаннылар. Бу иннинэ дэриэбинэ иһигэр суотабай сибээс баара эрээри интернет ситимэ киирэ илигэ. Олохтоохтор хас да төгүл сурук суруйбуттара. Билиҥҥи үйэҕэ интернетэ суох үгүс кыһалҕа үөскүүр. Үлэһит дьон кэккэ харгыһы көрсөр. Онтон оҕолор биир кэлим экзамени туттарар инниттэн ыаллыы сытар нэһилиэккэ айанныыллар этэ. Билигин мобильнай интернет кэлэн тыа сирин олоҕо биллэ чэпчиэҕэ. Дьиэ кэргэн оҕолонноҕуна үйэ хапытаала диэн республикатааҕы өйөбүл ананарын билэбит. Бу тус сыаллаах көмө былырыын Ил Дархан ыйааҕынан олохтонон быйылгыттан 5 сылга уһаата итиэннэ бу күҥҥэ сууммата 105 тыһыынчаҕа тэҥнэстэ. Бэлиэтиир буоллахха, үйэ хапытаалын дьиэ кэргэттэр араас хайысхаҕа туттуохтарын сөп. Бу күҥҥэ республикаҕа 12 тыһыынчаттан тахса дьиэ кэргэн оннук бырааптааҕыттан 4 тыһыынча кэриҥэ ыал өйөбүлүнэн туһаммыт. 2021 сыллааҕы ойуур баһаардарын содуллара дьайаннар Горнай улууһун кытыы сэлиэнньэтигэр Кэптиҥҥэ былырыын сайын үгүс оттуур ходуһалара үрэх ууларыга былдьаммыттара. Онон көдьүүстээх оттооһун тахсыбатаҕыттан 430 хороҕор муостааҕы уонна 304 сыппа сиэллээҕи сиэллээхтэрин кыстыгы туоратар отторун боппуруоһа турбута. Маныаха сөптөөх дьаһаллар кэмигэр оҥоһулланнар тиэйтэриигэ көмө көрүллэн Нэһилиэккэ 260 туонна урулуон оту, 24 туонна комбикорму, 12 туонна биэһи уонна 18 аҥар туонна гранулированнай оту илдьибиттэрэ. Горнай улууһун дьаһалтата уонна манна олохтоох дьаһалталар өйдөөннөр күүс-көмө буоланнар бу тиэйтэрии өттүгэр хаччынан көмөлөһөннөр ыраах Амма улууһуттан, Нам улууһуттан от тиэйтэрэмэ кыстаан таҕыстыбыт. Уопсайынан бу быйылгы дьылга ону биһи нэһилиэнньэ баҕарар баҕата диэн өртөөһүнү көҥүллээн ыыталларыгар диибит. Биһиги сирбит-уоппут тоҕо диэтэххэ былырыын үүнэн баран бүтүннүү сэтиэнэххэ ылларан олорор. Ону этэҥҥэ оттон аны хаас өртөнөллөрө буоллар холобура быйылгы дьылга оттооһуҥҥа үчүгэй хаачыстыбалаах от оттооһуҥҥа ынах сылгы сүөһү сыл таххарыгар көмөлөөх буолуо этэ диибин. Ону Степан Бурнашов Айтта детективнай триллера Россия прокатыгар самай кассовай сахалыы киинэ буолла. Биллэр режиссер киинэ киинэтэ кулун тутар 30 күнүгэр тахсыбыта. Буруолуу сылдьар Айта хартыына агент Мамба, Зина уонна Леха итиэннэ Пугола киинэлэр көрдөрүүлэрин куоһарда. Санатабын хартыына кыһыҥҥы киинэ конкурс программатыгар киирбитэ. Ону тэҥэ Степан Бурнашов фестивальга бастыҥ режиссер Иннокентий Луковцев бастыҥ артыыс наҕарааданы ылан тураллар. Манан бу чаастааҕы таһаарыыны түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан эһиги ыыппыт WhatsApp илдьиттэргитигэр тохтоон ааһабыт. Ол курдук хаартыскалаах илдьит кэлэ сытар. Кэбээйигэ, Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгэр өбүгэлэрбит сахалыы остуол оонньуутугар хабылыкка, хаамыскаҕа сытыы киирсиилээх Түөрт хамаанда күөн көрүстүлэр. Күрэх сыала-соруга эдэр ыччаттарга оонньуу быраабылатын, хайысхатын толору билиһиннэрии буолла. Оҕолор олус диэн астыннылар, үөрдүлэр, көттүлэр диэн иһитиннэрэллэр. Мэҥэ Хаҥалас күннэринэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун олохтоохторго диэн илдьиттэрин ыыталлар суруйаллар. Бүгүн төрөөбүт күннээх убайын Александр Федотовиһы бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлии бэттииллэр. Үтүө сарсыарданан бүгүн космонавтика күнэ. Саха сирин олохтоохторун космонавтика күнүнэн эҕэрдэлиибин, үтүөнү кэрэни баҕарабын Галина Петровна, Иннокентий Егорович Титовтар илдьиттэрин ыыталлар. Билигин уһукта тураат, сулустарбыт тугу түстүүллэр сүбэлииллэр гороскоп. Хой, күнүҥ улахан кыһалҕата суох ааһыаҕа. Ол эрээри кыра ыарахаттары көрсүөҥ. Чугас дьоҥҥуттан толлубакка көмө көрдөө. Күүс-көмө, дурда-хахха буолуохтара. Оҕус. Бүгүн саҥа сыллары туруорарга табыгастаах кэм. Кыайбат дьыалаҥ диэн суох. Ол эрээри бэйэҕэр эрэллээх буоларгын умнума. Игирэлэр, дьону кытта уопсай тыл буларгын ыарырҕатар курдуккун. Бэйэҕин туттуна сырыттаххына ситиһии күүтэр. Сүрэҕин туга этэрин иһит, сөптөөх суолу ыйан-кэрдэн биэриэҕэ. Араак. Элбэх түбүктээх күн күүтэр. Бэйэни бэһинэскин эрэ оҥорбокко, эбии ыарахан быһыыга-майгыга түбэспит дьоҥҥо көмө буолуоҥ. Ис санааҕынан салайтар диэн сулустар сүбэлииллэр. Хахай. Сыалгын ситиһэргэр ньоҕойдоһо түс, оччоҕо ситиһии тосхойуо. Үлэҕэ сыһыаннаах көрсүһүүлэр үтүө түмүктэрдээх буолуохтара. Эн санааҕын, толкуйгун өйүүр дьон көстүөхтэрэ. Кыыс. Бүгүҥҥү күн үгүс үөрүүнү, элбэх умнуллубат түгэннэри бэлэхтиэҕэ. Үчүгэй сонуннары истиэҥ, киһэҕин сынньаланнык атаар. Ыйааһын. Уустук күн күүтэр. Ол эрээри эйиэхэ эмиэ күн тыгыаҕа, сыыһа-халты хардыыны оҥоруоххун сөп. Бэйэн ис дьиҥҥин иһит диэн сулустар сүбэлииллэр. Скорпион. Умнуллубут соруктары быһаарарга, урут оҥоһуллубут сыыһаны-халтыны көннөрөргө табыгастаах кэм. Күн иккис аҥаарын дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Охчут. Бүгүн саҥа чаҕылхай санаа, иэйии киириэҕэ. Сайдарга дьулус диэн сулустар сүбэлииллэр. Сүрэҕин аҥаарын кытта аһаҕастык кэпсэтэргэ, чугасыһарга табыгастаах күн. Чубуку. Уустук соруктары билигин быһаарбат ордук. Бу күн саҥа сыһыан, билсиһии күүтэр. Дьону кытары бүгүн уопсай тыл булар судургу буолуоҕа, ону тускар туһан. Күрүлгэн. Дьону кытта алтыһарга табыгаһа суох күн. Ол эрээри туруоруммут сылгын соруккун ситиһиэн, үгүс кыһалҕан түргэнник быһаарыллыаҕа. Балыктар. Үлэ уонна үөрэх өттүгэр ситиһиилээх кэм. Иннин диэки хорсуннук хардыылаан ис. Таптал чааһыгар соһуччу үөрүүлээх түгэн күүтэр диэн сулустар билгэлииллэр. Сырдык санаанан салайтаран үүммүт үтүө сарсыарданы көрсүөххэ бүгүн муус устар 12 күнэ, бүгүн космонавтика күнэ бэлиэтэнэр. Бэлиэтэнэр ол чэрчитинэн бу үгүс улуустарга, тэрилтэлэргэ, уһуйааннарга элбэх тэрээһиннэр ыытылыннылар. Ол курдук Дьокуускай куорат үөрэнээччилэрэ космонавт Олег Артемьевы кытта көрүстүлэр. Бу соторутааҕыта иккис аһаҕас королевскай ааҕыылар чэрчитинэн Дьокуускай куорат оскуолаларын оҕолоро Российскай Федерация геройун, летчик-космонавын Олег Артемьевы кытта көрсөр дьоро түгэҥҥэ сырыттылар. Уопсайа 500 оҕо бу көрсүһүүгэ сырытта. Иккис, бэһис, 33 нүөмэрдээх оскуолаларга итиэннэ Гагаринскай округ Созвездие библиотекатыгар ыытылынна. Олег Артемьев оҕолорго космонавт идэтин туһунан, көтөргө бэлэмнэнии хайдах барарын, экзамены туттарыы туһунан оҕолорго ирэ-хоро кэпсээтэ. Юрий Гагарин аатынан космонавтары бэлэмниир киин туһунан киинэни көрдөрдө уонна оҕолор ыйытыыларыгар тута хоруйдаан оҕолорго умнуллубат чаҕылхай түгэни бэлэхтээтэ. Дьиэ кэргэн пиэрмэтэ 2023 кыайыылаахтара билиннилэр. Ол курдук Хаҥыл Хаҥалас Дьөһөгөй хаһаайыстыбата кыайыылаах буолла. Дьиэ кэргэн пиэрмэтэ грант бусуллааҕы кыайыылаахтара Хаҥалас улууһуттан Ой сэлиэнньэтиттэн урбаанньыт, сылгыһыт Евгений Никифоров кыайыылаахтартан гиддестэрэ буолла. Евгений Иванович Малтааныга 2015 сыллаахха Дьөһөгөй бааһынай фермерскэй хаһаайыстыбаны тэрийбитэ билигин номнуо сайдан улахан тэрилтэ быһыытынан үлэлии-хамныы сылдьар. Билигин Дьөһөгөйгө 1800-тэн тахса төбөлөөхпүт диир, инникитин 5 сыл иһигэр икки аҥаар тыһыынчаҕа диэри тиэрдэр былааннаахпыт. Маны таһынан манна 300 чэкэ боруоданы тупсарар сыаллаах саха сылгыларын тута иитэ көрө сылдьабыт диэн иһитиннэрэр. Билигин түмүктүүр тэттик хономмутугар Чехия биллэр худуоһунньуга Патрик Прошко диэн араас туттуллубат маллартан аноморфическай бу ураты скульптуралары айан-тутан оҥорон таһаарар араас туттуллубат бу маллартан, холуһалартан, алдьаммыт миксердэринэн, розеткаларынан кини хомуйа тутан дьикти ураты хартыыналарын оҥорор эбит. Оннуттан бу хартыына утары көрдөххө портрет буолар диэн бу социальнай ситимҥэ таһаараннар дьон-сэргэ кэрэхсэбилин, биһирэбилин ылыан ылла диэн иһитиннэрэллэр. Тэттик сонуннарбытын биһиги манан түмүктүүбүт. Сотор кэминэн Тихон Дармидонтов кэлиэ диэбитим. Сир учаастагын бас билигэ көһөрүү диэн теманан ыйытыылаах буоллаххытына эһиги 894 279 сүрбэкки 60 2 нүөмэргэ WhatsApp сурукка түгэни мүччү туппакка эһиги ыйытыыларгытын суруйа ыыта олоруоххутун сөп. Итиэннэ Мэҥэ Хаҥалас Харытыттан Аскалон Семенов өссө эмиэ уһуйааҥҥа уонна хочуолунайга тиийэ сылдьыаҕа эһиги суруктаргытын, илдьиттэргитин ыыта олоруҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, хараларга эҕэрдэ диэн ыыталлар колхознай интернакка олорон үөрэхпин саҕалаабытым, нэһилиэк оччоттон даҕаны көхтөөх этэ. Атын нэһилиэктэргэ дьиэ уларсан интернаттары аныыллара. Бу нэһилиэккэ олорон ааспыт сэрии бэтэрээнэ Лукин Ефрем Ионович биир бастакыннан винтовканан өстөөх самолетун суулларбыта сэрииттэн тыыннаах эргиллэн өр кэмҥэ салайааччынан үлэлээбитэ. Билигин кини оҕолоро, иһиэннэрэ кини туйаҕын хатаран үлэлии, айа-тута сылдьаллар диэн биһиэхэ көрөөччүбүт суругун ыытар. Онтон өссө даҕаны хараттан быһа холбонуулар баар буолуохтара диэбиппит. Бүгүн саха телевидениетыгар 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэриитин көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Чөл буолуу, доруобуйаҕа сыһыаннаах биэрии. Актыыбынай аҕам саас, чөл олох, спорт, эрчиллиилэр киһи олоҕун уһаталлар. Харах доруобуйата, лазернай хирург быраас уонна Арассыыйаҕа донор күнүгэр туһуламмыт биэрии буолуоҕа. Хаан туттарар доруобуйаҕа төһө туһалааҕый, мэйиини эмиэ эрчийиэххэ сөп, кырдьыыны киэр илгэбит диэн араас хабааннаах теманан бүгүн эйгэ биэриини эһиги көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Арти диэн аатынан сүрэхтэммит эдэр худуоһунньук Валерия Другина хартыыналара бу күннэргэ Тааттатааҕы хартыына галереятыгар тураллар. Ураты буочардаах, сонун көрүүлээх уруһуйдьут кыыс быыстапкатыгар Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит сырыттылар. Быыстапка хара ааныттан киһини соһутар, сөхтөрөр. Кустук сэттэ өҥүн дьүөрэлиир эгэлгэ хартыыналар, илиинэн оҥоһуктар, дьэрэкээн фотозоналар, эдэркээн худуоһунньук ураты көрүүтүн ситэрэн-хоторон биэрэллэр. Валерия Другина Тааттатааҕы лицей тохсус кылааһын үөрэнээччитэ. Оҕо искусствотын оскуолатыгар Саргылана Билюкина салайааччылаах уруһуй кылааһын бүтэрбит. Приглашениебар бэйэм уруһуйдаабытым, бэйэм идеябынан ити үөһэ арте турар. Уонна ити бэйэм олоробун. Инник гынан туох бэйэм псевдонимым буолан таҕыста. Арти бэйэм кини демон, туох обычный демоннар курдук буолбатах. Кини ити кутуругунай уруһуйдуурун сөбүлүүр, оннук маннык лепканан заниматься гынар. Ол лепката игин бэйэтэ баҕардаҕына живайдыыр, игин диэбит курдук. Интриһинэ баай персонаж. Бу кини таҥаһын мамам тикти. Художественный фартукка майгынныыр таҥас. Аныгы тэтимнээх сайдыылаах кэм ыччатын кэнники үлэлэрэ бэйэтэ туспа суолу-ииһи тутуспуттар, сонун хайысхаламмыттар. Үгүс элбэх көрүҥтэн хомуйан, боруобалаан, бэйэм истиилбэр таба тайанным, диир. Мин бэйэм стилим туох буккуллаҕас реалистичный холус уонна плюсом аниме уонна бэйэм туох армандык стиллаахпын. Бэйэм стилбин буламмын бэйэбэр еще баай буолла. Уруһуйдуубун өссө күүскэ билээтим. Билигин уонна урукку үлэлэрбин көрөн туох соһуйдум бу выставка оҥорорбор. Наһаа ырыктык уларыйбыт эбит суох. Еще баҕайыга уларыйбыт эбит. Валерия үөрэнэр кылааһыгар 15-тэр, бары да дэгиттэр талааннаах оҕолор. Үгүстэрэ оҕо искусствотын оскуолатын выпускниктара. Өрүү бэйэ-бэйэни өйөнсөр, куруук бииргэ сылдьар, бэрт иллээх кылаастар. Кини выставкатыгар биһи көрөбүт араас хайысханан таҥыллыбыт ойуулары, араас технологияны туттан оҥорбут оҥоһуктарын, ол курдук кини классическай технологияттан күн бүгүҥҥү современнай технологияҕа тиийэ бэйэтин уруһуйдарын уруһуйдуур. Хас биирдии уруһуйа бэйэтэ туспа ис хоһоонноох, туспа остуоруйалаах. Другиннар дьиэ кэргэттэрэ оҕолор эргиччи сайдыылаах буолалларыгар, иллэҥ кэмнэрин туһалаахтык атааралларыгар сүрүн болҕомтолорун уураллар. Айар тутар дьоҕурдара сайдарыгар усулуобуйаны олохтууллар. Кыра даҕаттан уруһуйдуур, олох олордо даҕаны харындаһынан киисэтинэн уруһуйдаабытынан киирэн барар. Дьыссаакка дьон биллибитэрдэ, кини уруһуйдуура. Уонна буоллаҕына уруһуйдуур туга киниэнэ туох креативнай дьонтон атын соҕус бэйэтин өйүгэр туох киирбитинэн оҥорор. Уонна дьэ хаһан ол иэйиитэ киирбитэ баҕарбытын оҥорор диэри олох уруһуйдаама биидэ тэр диэбит курдук. Кыра дьаһаттан буотун маннык открыткалары оҥорор этэ. Ону кинини уоллаана били мээнэ уруһуй эрэ буолбакка эрэ арыйдахына тахсан кэлэр, арыйдахына төттөрү хайдар арыллар, инник ис-иһиттэн бэйэтэ туохтаах буолар, атын идеялаах буолар. Оннук ол оҕобут оҥорбутугар үөрэбит баай буолла. Валерия быйыл тохсус кылаас кэнниттэн сөбүлүүр дьарыгын өссө сайыннарар баҕаттан Намнааҕы педучилищеҕа аниматор идэтигэр үөрэнэ барар санаалаах. Онон Валерия эгэлгэ талаана өссө сочулларыгар, айар үлэтэ тахса турарыгар баҕарабыт. Өссө түгүл сааскылааҥы түү хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит билигин Мэҥэ Хаҥалас харатыгар эмиэ холбонобут, Асколону үөрэ-көтө көрсөбүт. Асколону эйиэхэ тылы биэрэбин. Дьэ, хас биирдии дьиэ сылаас буоларын туһугар биһиги туруу үлэһиттэрбит, ол эбэтэр хочуолунай туруу үлэһиттэрэ күн-түүн сыраларын ууран туран үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онтон Хара нэһилиэгэ 2005 сыллаахтан гааска холбонон олорор. Маарыын этэн ааспыт курдук маны 1700-тэн тахса киһи олорор. Дьонтон төһө даҕаны гааска холбоммутун иһин иһин биир социальный объектар үгүстэр, итиэннэ хас даҕаны квартиралаах дьиэлэр эмиэ бааллар. Дьэ манна биһиги көрөрбүт курдук икки хочуолунай үлэлиир, олуттан биирдэстэригэр кэлэн турабыт. Онтон бу хараҕа баар биир сүрүн хочуолунай туһунан бастаан кэпсэтиэххэ биһигини Иннокентий Иннокентьевич Борисов көрсөр Харалааҕы ЖКХ учаастагын салайааччыта үтүө асырданар. Үтүө асырданар. Дьэ, уопсайынан хас эбиэккэ холбонон тураҕытый? Биһи котельнайбытыгар 9 объект холбонон турар. Ол курдук үс уопсай дьиэ, биэс чааһынай дьиэ, уонна бу харатабыт харабыт дьаһалтатын дьиэтэ итиигэ холбонон турар. Хас үлэһиттээххиний? Биһи бэйэбит сэттэбит, түөрт оператор, икки илиэсэр, уонна мин мастер. Бөһүөлэк газка холбонон турар буолан, эмиэ гааһынан үлэлииргит буолуо дии? Биһи эмиэ билэн турар гааһынан үлэлиибит. Онно котельнайбытыгар икки котел баар, гааһынан үлэлиир. Биирэ комбинированный, биирэ булаана газ чистай гааһынан. Кыстыккытын хайдах туораатыгыт? Кыстыкпытын этэҥҥэ туораан иһэбит диэххэ наада, оттон туох да улахан туох да буолбата. Онно онтон тиийбитин биэрэн олоробут. Дьоттон кыдьык олус диэн тоҕоостоох, наадалаах эбийиэк үлэлии турар. Онтон холобура туох баар буолуон сөп, газ баран хаалар түгэнэ эмиэ баар буолуон сөп буллаачы. Оннукка бэлэмҥит да? Биһиэхэ ол биир котелбут туох комбинированный диэн. Ол аата гааһынан лиир уонна дизелинэн лиир. Холобура, ол газ барар түгэнигэр дизельгэ көһөн дизелинэн дальше үлэлээн итиитин биэрэ туруохтаах. Ото уот баран хааллаҕына? Уот баран түгэнигэр биһиэхэ дизельная станция баар эмиэ. Ол оннукабыт эмиэ бу бэлэмниибит, оттук иннинэ оннукабыт бэлэм туруохтаах эмиэ. Уот барар түгэнигэр, ону уоттаатыбыт даҕаны эмиэ котелбут, котельнайбыт тохтобул оһох итиитин биэрэ туруохтаах. Оччоҕуна киһи куттаммат? Оо. Сөп, былааҥҥа холобура бу дьиэлэри, чааһынай дьиэлэри холбуур былаан баар да? Онтон дьиҥэр баҕа санаа баар буолла дии. Төһөнөн элбэх объект холбонор биһиэхэ үчүгэй. Онуттан оттон пока 9 объект объектаахпыт. Сөп, чэ махтал үчүгэй үлэни баҕарабыт. Уоннаттан үлэ сылыгар маны курдук үлэ дьонун биһиги салгыы сырдатабыт. Онтон биһиги Марын этэн ааспыт курдук үрдүҥэхтээх диэн түөлбэҕэ кэлэн турабыт. Манна сүүстэн тахса дьиэ. Сүүстэн тахса учаастак тыырыллан турар, онтон эһэт бырыһыана дьиэннэн туолла. Итиэннэ манна олохтоох оскуола бар, оҕо уһуйаана бар. Дьэ онна биһиги бу үрдүҥэхтээх түөлбэни итииннэн хааччыйан олорор бу Техкоммунсервис диэн тэрилтэ салайааччытын кытта Егор Иннокентьевич Трифоновы кытта кэпсэбит. Үтүө хасарданна. Үтүө күнүнэн. Итии истиҥ эҕэрдэ. Махтал, эһиэхэ эмиэ. Дьэ, сабыс саҥа тупсаҕай көстүүлээх хочуолунайга кэлэн турабыт. Бу хочуолунай туһунан баһаалыста сиһилии сырдат эрэ. Хаһыс сыллаахы киирбитэй? Так, бу котельный бу буллаана бу үрдүҥэхтээх диэн саҥа квартал арыллыбыта. Онно квартал арыллыбытыгар буллаана котельный тутуллубута бу социальный объекттары ититэргэ. Онно 2010 сыллаахха улуус баһылыгын дьаһалынан бу котельный оттон биһи тэрилтэҕэ сыһыарбыттара. Ол тэҥинэн оттон биһи тэрилтэбит котельныйбыт оскуоланы уонна детсады уонна 12 квартиралаах таас дьиэни оттон олоробут бүгүҥҥү күҥҥэ. Ити ЖКХ холобура судаарыстыбаннай буолар буллаҕа дии. Онтон эһиэнэ? Биһиэнэ була муниципальнай улуус иһинэн баар. Оттон туохпут учредительбит улуус дьаһалтата буллаҕа дии. Ол быһыытынан оттон этэҥҥэ үлэлии олоробут. Хабыс саҥа хочуолунай манна тэриллэрэ барыта эмиэ сабыс саҥа. Уопсана бу хайдах үлэлиирий баһаалыста сиһилии сырдат эрэ. Тум этэр буллаха билиҥҥи урук буллааны бары чоҕунан тугунан олорбут буллахпына билигин газ ситимэ кэлэн үлэһиттэргэ даҕаны табыгастаах буолла. Барыта аныгы технология буолан билигин холобура төлөпүөнүнэн да көрөн олоруохха сөп. Хас градус бу котельнайбытыттан ититии баран турара уонна хас градус төннөн кэлэрэ. Өйдүүрүм курдук бу икки оһохтооххут, бу оһохтор тас дойдуттан кэлбиттэрэ дии? Бу оһохторбут оттон бу санкция киирэлигинэ туохтан Германияттан кэлбиттэрэ. Витаплекс диэн 200 киловаттаах оһохтор, биирдии оһох. Уопсайынан икки оһоҕу холбоотоххо 400 киловатт буолар буоллаа дии. Кыамтата үчүгэй. Кыамтата үчүгэй. Пока билигин биһи биир оһох туттан олоробут. Олох ити 60-70 тахса градуска иккис оһохпутун көмөлөһүннэрэбит. Онтон син биир бу түөлбэ улааттар улаатан иһэр уонна өссө даҕаны дьиэлэр даҕаны холбонуохтарын сөп, ол диэки хаамыха кыратык дьиэлэр даҕаны холбонуохтарын сөп, онтон оннук түгэҥҥэ бу икки оһох кыайар кыахтаах да эбэтэр манна эбэн биэриэххэ наада дуу? Билин оттон билиҥҥи олоххо булабы биһиэхэ газ киирэн туох диэххэ сөбүй центральное отопление холбонуу арый туох буолуо аҕыйах буолуо билиҥҥи тугунан була дьон уксэ благоустроенный дьиэтин оҥостон эрэ. Онон биһи былааммыт булаана скважина туттаммыт дьоммутугар үчүгэй хаачыстыбалаах оттон уу биэрбит киһи диэммит оттон былааҥҥа ону көрөбүн мен. Бу оһохтор болдьохторо хас сылый? Уоннуу сыл. Дьэ, кыдьык уонча сыл буолар, ол кэнтэ өрөмүөҥҥэ барар буллаа дии. Ол кэнниттэн манна туохтардаахпыт именно сертификаттаах обслуживающай тэрилтэлэрдээхпит. Именно газ оһохторго олор кэлэн оттон отопительный сезон бүттэ кэлэн ремоннуллар, көрөллөр, истэллэр. Егор Иннокентьевич махтал дьэ бу курдук үлэҕит таһаарыылаах буоллун. Уоннаттан Хара сириттэн сотору кэминэн эмиэ холбонуохпут. Бу түгэҥҥэ оҕо уһуйааныттан тахсыахпыт. Онон көтүппэккэ биһинин буолуҥ Ньургуяна. Аскалоҥҥа барҕа махтал буоллун. Оттон быйылгы кыдьык үлэ сылынан биһиги эфирбитигэр саҥа күн биэриигэ араас хайысхалаах үлэһит, туруу дьону элбэхтик сырдатабыт, кэпсиибит. Бүгүн эпиппит курдук, Аскалон эппитин курдук сотору кэминэн аны уһуйааҥҥа биһиги кырачаан оҕолорбутун эфиргэ көрүөхпүт. Ону тэҥэ уонна бу сотору кэминэн Тихон Дормидонтов студиябытыгар киирээри турар. Киниэхэ үгүс ыйытыылар биһиэхэ WhatsApp илдьитинүҥү киирэ сыталлар. Сир учаастагын бас билиигэ киллэрии туһунан кэпсиэҕэ-ипсиэҕэ. Итиэннэ библиотекалар саҥа бырайыактарын тустарынан бүгүн эмиэ биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыахтара. Онон суруйуҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Кэпсиирдии бэлэмнэн. Вопростар киирдилэр да? Вопрос Эһиги сарсыардааҥҥы республика сонуннарын көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Суһал сулууспаҕа ыҥырыыттан куотунар дьоҥҥо цифровой иһитиннэрии кэлиэҕэ. Госдума пленарнай мунньаҕар байыаннай эбээһинэстээхтэр биир реестрдарга көннөрүүлэри көрүөҕэ. Итиэннэ бу туһунан Госдума оборуонаҕа кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Андрей Картопапов суруналыыстарга иһитиннэрдэ. Бырайыак быһыытынан суһал сулууспаҕа ыҥырыылартан куотунааччыларга Российскай Федерация иһиттэн тахсыыны бобуохтара, итиэннэ кэккэ дьаһаллар олохтонуохтара. Ол курдук, куотунааччы массыынаны ыытар, хамсаабат баай-дуол атыытыгар, кредит ылыытыгар харгыстары көрсүөҕэ. Бастыҥ дьоҥҥо үлэҕэ кэлии дьон туһунан туһун иһин нолуогу төлүүрү этии киллэрдилэр. Россия Силиэстийэлиир кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Александр Бастрыкин миграннар күүстэрин туһаныыга нолуогу төлөһүүнү киллэрии саамай табыгастаах суол буоларын этэр. Бу үлэ миэстэтин тэрийээччилэргэ Россия гражданнарын үлэнэн хааччыйыыга туһуланар диэтэ. Саха сирин сүрүн суол муус устар ортотугар сабарга былаанныыллар. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханнан муус суолун муус устар 15 күнүгэр сабыахтара. Бу туһунан транспорт министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Өрүһү туоруур таһаҕас кээмэйэ 30 туоннаҕа диэри намтаата. Итиэннэ республика бары өттүгэр өрүс суолун күн-дьыл усулуобуйатыттан көрөн сабыахтара. Кыһыҥҥы суолунан Арктикаҕа саамай уһун туристическай хайысхалаах экспедиция түмүктэннэ. Ситиһиилээх айан туһунан экспедиция кыттыылаахтара киин куоракка пресс-конференция тэрийдилэр. Саха сирин Арктика улуустарыгар туризмы сайыннарар, саҥа хайысхалары арыйар, олохтоох дьон урбаанньыттары кытта билсэр сыаллаах айан кулун тутар 13 күнүгэр саҕаламмыта. Барыта уонтан тахса хоту нэһилиэктэргэ сылдьан икки массыынанан 5000 кэриҥи километри айаннаатылар. Муус устар бастакы күнүгэр манна кэлбиппит Дьокуускайга. Оттон барыта ыалбытын иһиттибит. Маршрут тухары биһи биир центральный райоҥҥа сыртыбыт, ити туох Байаҕа, Тааттаҕа. Онно ыалбыт диэн хотугу уонна арктическай улуустары көрөөһүн. Итиннэ Томпоттон хаҕалаан Өймөкөөн, Муома, Абый, Аллараа Дьааҥы, Дьааҥы улуустары сырыттыбыт. Манан сарсыардаҥҥы таһааран түмүктүүбүн, чэгиэн буолуҥ. Чэгиэн чэбдик туруктаах, үүмүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги ыыппыт ыйытыыларгытынан сирдэтэн, сигэнэн билигин биһиги юрист сүбэтигэр холбонобут. Үгүс ыйытыылар киирдилэр Тихаҥҥа. Ол курдук ааспыт биэриигэ бу арендаҕа турар учаастагы переуступканан атыыластым, ону хас ыйынан бас билиигэ көһөрүөххэ сөбүй диэн ыйытыынан сиэттэрэн сир учаастагын бас билиигэ көһөрүү диэн тиэмэннэн бүгүн Тихон бэлэмнээн кэллиҥ. Эйиэхэ тылы биэрэбин. Үтүө күнүнэн. Көрөөччүбүт боппуруоһугар эппиттиир буоллахха, дьэ бу хири переуступканан ылааһын диэн дии. Ол аата ким эрэ хири арендалаан баран, ол хирэ эбэтэр наадата хуохтуу, эбэтэр кимиэхэ эрэ биэриэн баҕарбыт буоллаҕына, переуступка прав и обязанностей по договору аренды земельного участка диэн буолар. Бу переуступка буоллаҕына, ол аата арендатор, арендатор киһи оннугар ол хаҥа киһи киирэн биэрэр. Онтон арендодательбыт, биллэн турар, олохтоох бэйэни салайыныы органа буолар. Или эбэтэр холобура республика бас билиитигэр бу сир баар буоллаҕына, республика сирин биһиги баай-дуол сир сыһыаннаһыыларыгар министерствота арендодатель быһыытынан биэрэр. Онтон холобура ити переуступканы үксүн судаарыстынай уонна муниципальнай өҥөнү оҥорор кииннэргэ оҥоһуллар. Иккиэн кэлэргит наада, паспордаах дьиэ бу договордаах игин сири бу уларсыгылбыккыт туһунан уонна онно переуступка быһыытынан эһиги уларыйан биэрэҕит саҥа договор, саҥа киһилээх баар буолар. Онтон дьиэ туттуу боппуруоһугар эһиги государствоттан дуу, куораттан дуу, нэһилиэнньэлээх пуунтан дуу уластан олорор буоллаххыт дии. Ол иһин буоллаҕына эһиги бас билиигэ ыларгытыгар итиннэ Российская Федерация сир кодексата уонна бу эһиги олорор сиргит олохтоох бэйэни салайыныы таһаарар уураахтара итини барытын ыйаллар-кэрдэллэр. Ол иһин буоллаҕына итиннэ холобура бу хири хайдах гынан бэйэ бас билиитигэр оҥорторооһуҥҥа диир буоллаххытына дьиэ туттаҥҥыт, дьиэҕитин бас билиигэ ылаҕыт, онтон бу мин дьиэлээхпин бу арендаламмыт сиргэ, ол иһин бу дьиэни дьиэни ыларбар, хиргэ ыларбар бу биһиги мин бу хайыбылыанньа биэрэбин диэн эһиги оннук хайыбылыанньа биэрэҕит уонна итиннэ кыра төлөбүрдээх буолар хири билигин үксүн босхо бэриллибэт ити элбэх оҕолоох игин ыалларга бу байыаннай дьайыыларга игин кыттар дьиэ кэргэттэргэ игин бэриллэр ол иһин буоллаҕына бу эһиги дьиэлэ бас билиигэ дьиэлээххит эрэһин бу дьиэни эһиги оҥотторон тураҥҥыт бу уларсыбыт учаастаккытын бэйэҕит бас билиигитигэр оҥотторуоххутун сөп. Тоҕо диэн уопсайынан сокуоҥҥа маннык диэн баар. Бу дьиэ уонна сир биир дьылҕалаахтар диэн. Единство судьбы земельного участка и дома диэн. Онон эһиги эмиэ ити кыра хаччыны төлөөн туран, конечно, мөлүйүөннэн буолбат, кадастрай хыанатын хас эрэ чааһын, кып-кыра чааһыгар холобура итинник эһиги ол учаастагы бас билиигэ дьиэлээххитин быһыытынан оҥотторуоххутун сөп. Уус Алдантан суруйаллар, мин аҕам атын нэһилиэк киһитэ, бэйэм атын нэһилиэк уһаайбалаахпын, дьиэлээхпин, аҕам уһаайбата тастыҥ эдьиийим уһаайбатын кытта бииргэ турар, ол аҕабыттан соҕотох оҕобун, аҕам бииргэ төрөөбүттэрэ да ол дьонтон оҕолоро да суохтар, мин соҕотох наследникпин диир. Ол уһаайбаҕа аҕам быраата олоро сылдьыбыта суох буолбута, ону мин бэйэбэр хайдах гынан төнүннэриэхпин сөбүй, сокуон өттүнэн оннук кыаллар дуо диэн. Аха, ити боппуруостан көрдөххө сүрдээх эриэхэбэй боппуруос дьиҥэр. Тоҕо диэн бу киһи өллөҕүнэ алта ый иһигэр киһи нэһилиэстибэҕэ киирэрин туһунан хайыбылыанньа биэриэхтээх нотариуска. Онтон ону биэрбэтэҕин буоллаҕына дьоһуутунан бу суруогу болдьоҕу кини төнүннэрэр хаттаан бигэргэттэрэр эрэ кыахтаах. Ол гынан баран ото сир диэн сүрдээх уустук боппуруос. Ол иһин буолла холобура эдьиийим учаастагар турар диэтэ дии. Аха, ол аата эдьиийин учаастагын быһыытынан киирэр буоллаҕа дии. Олор бэйэтигэр оҥоттороругар буоллаҕына ол учаастагы докумуоннаһыан наада, аҥаардыан наада, межеваниелатын ыытыан наада, холобура бу туох кадастровай картаҕа киириэн наада буоллаҕа дии. Ол иһин эдьиийим бас билиитигэр баар буолуо диэммин холобура саныыбын. Онтон эдьиийин кытта кэпсэтэн Холобур, бу учаастагы аҥаардаан, ити кадастровай инженердэр үксүн аҥаардыыллар, аҥаардаан бу Росреестр дааннайыгар, кадастровай дааннайыгар киллэрэн, бу дарение быһыытынан ону эмиэ оҥотторуохха сөп. Онтон холобура ити үксүн буоллаҕына тыалар дьиэ бас дьиэни учаастагы бас билэр докумуоннар оҥотторботтор. Ол иһин итинни сүрдээх ыарахан буолар. Онтон эдьиэ оҥотторбут буоллаҕына итинник судургутук боростойдук эмиэ дьаһаныан сөп. Биһиги итинник биир учаастак итинник баар этэ, оннук оҥотторбуппут. Тихонтан ыйытылыһым этэ дииллэр, мин сот учаастагын атыыласпытым, арендам кэмэ ааһан докумуон оҥорботтор, хайдах буолабын? Так, суот, суоттан учаастак ылбытым диир да. Ото үксүн боллаҕана билигин дача диэн өйдөбүл суох 2019 сылтан бу оҕуруоттааһыҥҥа эбэтэр бу үүнээйини үүннэриигэ, содуобайга, хынньанарга бу сир учаастактара бэриллэллэр. Онтон ити садовай некоммерческай товариществоларынан ити мунньах уурааҕынан бу товарищество чилиэнэ буоларын быһыытынан үксүн ити хирдэр эмиэ түҥэтиллэллэр этэ. Онтон отол болдьоҕо ааһар диэн мин өйдөөбөтүм. Холобура хири бу товарищество уопсай мунньаҕын быһаарыытынан биэрэллэр. Онтон кини судургутук оҥотторуон сөп. Холобура членскэй киниискэтинэн бу товарищество уурааҕынан быһыытынан кини дачная амнистия диэн баар билигин. Ити наһаа элбэхтэ көһөрүлүннэ, наһаа элбэхтик уһатылынна. Билигин кулун тутар ый 2031 жыл гадылы итинник эһиги судургутук оҥотторуоххутун сөп. Онтон холобура ити болдьох диэн үксүн ити арендаларга баар. Олора бачча бу уон сылга дылы арендалыыбын бу хир учаастагын диэн буолар. Онтон эн дальше бу холобура туттар буоллаххына ол арендаҥ химбиир ол договорга баар буоллаҕын автоматически кини уһатыллан биэрэр. Онтон эн холобура бу аренданы уһатыаххын баҕарар буоллаххына договорга автоматическай пролонгация пууна суох буоллаҕына эһиги бул договору эмиэ бу олохтоох дьаһалтаҕа бараҥҥыт эһиги бу уһатабын мин халгыы туһанабын диэтэххинэ эһиэхэ эмиэ ол болдьоххо уһатан биэрэллэр. Итинэ иһиэттэрэн арендаҕа сылдьар ИЖС сири хайдах атыылыахха сөбүй? Ото эттим дии, арендаҕа сылдьар ИЖС бэс билиитигэр көһөрөр көһөрүөххэ наада бастаан. Ол туһатыгар эһиги туох эбит капитальнай тутуу, дьиэ, уот ту бэйэҕит бас билиигитигэр оҥотторон бараҥҥыт, сиргитин оҥотторон бараҥҥыт, дьэ атыылыаххытын, бэлэхтиэххитин, холуок биэриэххитин сөп. Ол иһин итиннэ бас билии уопсайынан бас билии боппуруоһа сүрдээх бу сытыырхайан турар проблема худаарствоҕа да буоллун, дьоҥҥо да буоллун, ол иһин эһиги ити бас билиигитин докумуоннаргытын дьаһанаргыт наада. Ото ити ИЖС сири арендаҕа турар буоллаҕына ити бастакы боппуруос кэппиттээппит переуступка прав и обязанностей диэн. Ону бары бу худаарственнай муниципальнай өҥөнү оҥорор кииннэргэ ол киһи эһиги арендодатель уонна бу саҥа арендодатель буолар киһини илдьэ бараҥҥыт эһиги хайбылыанньа суруйаҥҥыт кини туһатыгар бу аренданы дуогабары көһөттөрүөххүтүн сөп дьиэни туппакка даҕаны просто быраапкытын эбээһинэскитин бу аренда договоруҥар эһиги атын киһиэхэ биэрэҕит. Мин дьиэм, даачам өлбүт кэргэммин кытта бас билэбит диэбит, билигин хайыыбын, кини өлбүтэ диэбит. Аха, эти уопсайынан общей совместной собственность диэн да, ол аата herге бас билии, кэргэҥҥин кытта диэн баар буолар, онтон химбиир буоллаҕына итиннэ салгыы бэйэҕит бас билэн олорбут буоллаххытына бу киһи өллөҕүнэ нэһилиэстибэ барыллар. Алта ый иһинэн эһиги хайыбылыанньа биэриэххитин наада нотариуска. Алта ый иһигэр, алта ый кэннэ буолбатах. Оччоҕуна эһиги бу наследник буолуоххутун сөп. Онтон холобур өлбүт киһи наследниктара кимнээҕий? Бастакы уочарат кэргэнэ, оҕолоро. Да? Ол иһин буоллаҕына бу кэргэнэ оҕолоро ити нэһилиэстибэ кыттыһыахтарына общий совместный буоллаҕына ото учаастак холобура доляннан хороҕор араарыллыан сөп итинник холобура мөккүөрдээх улуучайдар таҕыстахтарына холобура аҥаара та быһа холоон да аҥаара буолар буоллаҕа дии онтон аҥаарын эһиги бу наследственнай масса быһыытынан эһиги бу оҕолоргутун кытта дьаһанаҥҥыт маннык үллэстиэххитин сөп. Онтон холобур оҕолоргут ол учаастакка претендуйдаабат, ол өлбүт кэргэҥҥит быраабын чааһыгар итиннэ улаханнык наадыйбат буоллахтарына, эһиги хайбылыанньа нотариуска биэрэҥҥит, бэйэҕит толору соҕотох бас билэр киһи буолуоххутун сөп. Уонна олус кылгастык үүтээммин хайдах докумуоннатабын? Ото үүтээҥҥин эн ол үүтээҥҥин эрдэ ыларгар туох эбит докумуоннах буолуохтаах буоллаҕыҥ. Это билин Дальневосточный гектар диэн сүрдэ үчүгэй программа үлэлии турар. Онон ити сир хайдах даҕаны хааччаҕа хуак, ханнык даҕаны бу оборуона дуу, ханнык эрэ тус сыаллаах сир буолбатах буоллаҕына, эн ол Дальневосточный гектаргынан үүтээҥҥитин, оттуур ходуһаҕатын оҥотторуоххутун сөп. Тихаҥҥа барҕа махтал буоллун, ыйытыылар олох кутулла саталлар, отто бириэмэбит ыгым, хатаан тиийбэтибит, кыайбатыбыт. Ол эрэн оттон өскөтүн аһаа Тихаҥҥа ыйытыылаах буоллаххытына бу WhatsApp-ка суруйуҥ. Аныгыс сэрэдэҕэ Тихан биһиги студиябытыгар эмиэ хайаан даҕаны кэлиэҕэ, уонна оттон эһиги ыйытыыларгытыгар өссө кэлэн эмиэ аһаҕас эпииргэ хайаан да хоруйдуоҕа. Биһиги нүөмэрбит 894 279 22 62. Тохтобулга ааһыахпыт, онтон библиотекалары көрсүөхпүт. Нам заходить? Здравствуйте. Уже все. Тихо. Күндү көрөөччүлэрбит муус устар 15 күнүгэр бу библиотекаларга ураты көрсүһүү ыытыллаары турар. Бу туһунан сиһилии кэпсэтэбит. Литературнай көрсүһүүлэр диэн. Манна сүрбэ биэстэриттэн оттарыгар дылы хаастаах өссө да бэйэтин аҥаарын була илик эдэр ыччат кыттыахтарын сөп. Бу тэрээһин туһунан Дьокуускай куорат библиотечнай ситимин үлэһиттэрэ Уйгулаана Григорьева үтүө сарданнан Аха, уонна Аяна Аллонова бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар. Аха, Созвездие библиотеката уонна Николай Денисович Неустроев аатынан смарт библиотекалара бу холбоһуктаах бырайыаккыт буолар. Дьэ, хаҥа хонун бырайыак бу маннаттан аҥаардарын була илик кыргыттар, эр дьон кэлэллэр диэн дии. Аха, туох хаһааҥҥыттан бу бырайыак төрөөн үөскээн таҕыста? Уопсайынан бу биһиги ситиммитигэр бу бырайыак сонун бырайыак буолбатах. Пандемия иннинэ ыыта сылдьыбыппыт һэ биһи ситиммитигэр ыытылла сылдьыбыта уонна дьэ бу пандемия кэнниттэн дьэ сөргүтэн эрэбит. Бу хаҥа дьыл кэнниттэн биһиги Созвездие библиотекабытыгар номнуо иккитэ буолан ааста. Бастаан хүрбэт оҕустарыттан 39-тарыгар диэри хаастаах дьоҥҥо ыыппыппыт, онтон 39-тарыттан 49-тарыгар диэри. Уопсайынан бу проект туһунан кэпсиир буоллахха, бу 98 сыллаахха Америкаҕа айыллыбыт проект. Хэп ол кэнниттэн били сулумах хадьар маннык ыал буолуон баҕалаах дьоҥҥо анаан маннык speed dating диэн английскайды, ону биһи сахалыы түргэтиттэн ото түргэн көрсүһүүлэр, быстрые свидания диэн нуччалыы. Аха, ону кэлэнэр били хас биирдии киһи холоро кыргыттар хас биирдии уолу кытта кэпсэтэллэр 5 мүнүүтэ иһигэр, 3 мүнүүтэ да буолуон иһин, 7 да мүнүүтэ буолуон иһин, уонна ол биэчэр түмүгэр ким кими сөбүлээбитин талар. Оттон ол биһи сахабыт дьоно инникке төһө кэлэллэр? Аха, заявка, анкета ыыппыппыт сеп, холобура бу маннык тэрээһин буолар диэн, ону бастаан хадэр хэмээр куттана санаабытым. Аҕыйах киһи уруттарара буолуо диэн. Олус элбэх киһи уруттарда. Олох бэйэбит даҕаны сөхпүппүт, баҕалаах киһи олус элбэх этэ. Уонна бастакы ыһырыыбытыгар ол баҕалаахтартан ча сыйыллан сүрбэччэ киһи кэлбитэ. Уонна наһаа сөбүлээбиттэрэ, олох наһаа олус интэриэһинэй киэһэ буолла, махтаммыттара аҕай. Онтон 39-тарыттан 49-тарыгар диэри хаастаахтарга биллэрбиппитигэр өссө үс төгүл элбэх киһи хуруттарда. Олох сөҕөн диэби курдук. Онтон маннык бырайыактар дьоҥҥо наадалаахтар эбит диэн хайдах эрэ санааҕа кэллибит дии, аһааннык түмүккэ кэллибит. Эрдэ холобура ыытыллаһарыттаҕа дии. Эһи бэйэҕэ туттун бу тэрийэр дьон көрө, кэтии сылдьар буоллаххыт дьэ. Уонна ол биэчэр буолбутун кэнниттэн киэһэ наһаа элбэх киһи маннык хуруйбута. Наһаа үчүгэйдик ыыттыгыт, махтал, олус интэриэһинэй уонна били паара үөскүүр буоллаҕа диэ. Холобура бэйэ-бэйэлэрин сөбүлүү көрбүт буоллахтарына, ол дьоҥҥо холобура телефоннарын нүмердэрин биэрэбит уонна чаһалгыы билсэллэрэ, билсибэттэрэ ол бэйэлэрин илиилэригэр. Уйгулаан оттон быйыл хүрбэ биэстэриттэн отуттаргар диэри хаастаах. Арай итинтэн кыра дуу, итинтэн улахан дьон дуотун хапсыбаттар хаастарыттан дии, оччотугар хайдах буолаллар? Наһаа баҕалаахтар. Көннөрүү көннөрүү мэрэ хүрбэ биэстэриттэн 35-тэригэр диэри һэ. Аха. Ону булана кэлэр, биһиэхэ сурук бөҕөтө кэлэр. Тоҕо бу биһиги сааспытын хаппатыгыт диэн һэп. Ону булана биһиги өйдөтөн хоруйабыт. Бу хүрбэ биэстэриттэн 35-тэригэр диэри биһи смарт библиотекабытыгар тэрээһиммит сэргэхтик аастаҕына, биһиги эһиэхэ атын саастара эмиэ көрүөхпүт диэн. Оннук сурук бөҕөтө кэлэр дьиҥинэн билсиэн, көрсүөн, бу санаа тыстаһар киһи булуон баҕарар дьон элбэх эбиттэр. Уонна биһи булана быстрые литературные свидания диэн хөп нууччалыы. Ол ата булланаттан хим биир аахпыты, көрбүтү, бэйи-бэйини кытта ырытыһарга киһиэхэ киһилээх буолуохтаах булабыт да инник диэн санааттан сиэттэрэн тэрээһиммит тэриллэр. Ханна буоларый? Бу субуотаҕа буолар диэтибит. Бу субуотаҕа буолар тэрээһин бу биһиэхэ смарт библиотекаҕа буолар. 203 микрорайоҥҥа смарт библиотекаҕа Ларионова 12 А дьиэтигэр киэһэ 5 чаастан. Оттон туох ахсаанынан хааччахтаах тухулура барда баҕар кыргыттар уруттарыахтара дьэ. Аны көмө буолар. Үксүн буоллаҕына туох эр дьону куттуур быһалахап литературнай диэн тыл. Ол иһин буланы биһи куттаныман диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт. Хим биир манна туох кыргыттар куттамматтар холобура наһаа үчүгэй анкеталары тутан олоробут. Библиотекаттан кырдьык киһи үчүгэй баай кыргыттары булан ылан хөпөбүт диэммит олус астынныбыт. Тоҕо диэтэххэ бары анкеталарынан көрдөххө баайаллар да, ааҕаллар да, асчыттара диибин диэн талбыт курдуктар. Ол иһин эр дьону ыҥырабыт. Олох куттаныман, самый үчүгэй кыргыттары биһи библиотекабытыттан булуоххут. Уонна да атын куорат филиалларын библиотекаларыттан. Хас чаастан диэххэ? Бүгүн субуотаҕа 5 чаастан буолар. Аха, 5 чаастан дии. Аха. Оттон арай эр дьоммут олох аахпакка дьип болта биир дааны литератураны, олох аҕайа литератураны ааҕан дааны бэлэмнэн кэлиэхтэрин сөп. Тон хайда бэлэмнээх кэлиэхтэрин нааданы итини көрсүһүүгэ? Ааҕан дьон буолбатахтын биир тугу эрэ олоҕун устата аахпыт буоллаҕа дии холобура хүрбэ биэһиттэн 35-игэр диэри киһити хин биир туох эрэ кэпсэтэрдээх буолуохтара диэммит олох эрэллээхпит биһиги тойдахына хин биир киһи кэпсэтэн ынах маҥыран туох даҕаны хааччах хоох холобура мин кинигэ аахпаппын ол ата барбат эбиппин иин диэн санааҕа ылларбатынар. Аха, кэллинэр хайаан даҕаны олус интэриэһинэй буолуоҕа. Уонна там библиотека культура тэрилтэтэ буоллахпыт дии. Ол иһин холобура кыргыттар эрэл тура ханаалаах кэлэллэр холобура бу маннык сиргэ холобура. Барта наһаа үчүгэйдик, наһаа истиҥник ааһыаҕа. Сөп, дьэ кыргыттарга барҕа махтал буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, муус устар 15 күнүгэр бу субуотаҕа Смарт библиотекаҕа 5 чаастан эр бэттэрбитин уонна кэрэ кыргыттарбытын ыҥырабыт. Сүрбэ биэстэриттэн 35-тэригэр диэр хаастаах кыргыттар суруттарыҥ уонна кэлэҥҥит билсиҥ, көрсүҥ, кэпсэтиҥ диэн ыҥыра этибит. Бүгүн муус устар 12 күнэ, бүгүн космонавтика күнэ, оннуттан бүгүҥҥү күн биһиги историябытыгар дириҥ историялаах, суолталаах күн буолар. Онон бу күн историятыттан билсиэххэ, көрүөххэ. 1961 сыл муус устар 12 күнүгэр космоска аан бастакытын киһи көппүт күнүнэн буолар. Ол кэмтэн ыла Арассыыйаҕа космонавтика күнэ бэлиэтэнэр. Бастакы көппүт Восток спутник хараабылынан сэбиэскэй лүөччүк-космонавт Юрий Гагарин көппүтэ. Ити күнтэн ыла кини сүүрбэһис үйэ билиилээх дьоноруттан биирдэстэринэн буолар. Онтон бу сырыы судургута суоҕа үгүс үлэттэн тахсара бэлиэтэнэр. Космонавтика сайдыытыгар олук уурбут Константин Циолковскай сүүрбэһис үйэ саҕаланыытыгар киһи космоска 2017 сыллаахха көтөн сөп диэн сабаҕалаабыта. Ол эрээри бу бэлиэтээһин 5-6 сыл эрдэ буолбута. 1957 сыллаахха Сэбиэскэй Сойуус космоска оҥоһуу ол эбэтэр искусственнай спутнигы ыыппыта. Аатырбыт Белка уонна Стрелка космонавт ыттар эмиэ бу сылларга көппүттэрэ. 1960 сыллаахха Сэбиэскэй Сойуус 12 киһилээх бастакы этэрээтин хомуйбуттара. Бу 12 киһиттэн сыымайдаан 6 киһини хаалларбыттара. Ол быыстарыгар Юрий Гагарин эмиэ баара. Оттон бу этэрээт кыттыылаахтарын хайдах сыталбыттарай? Истребитель летчиктары метр 75-тэн үрдүгэ суох уҥуохтаах буолуохтааҕа, ыйааһына 70-72 киилэ, 30 сааһын ааһа илик эр киһи буолуохтааҕа. Космоска көтүөхтээх киһи муус доруобай буолар ирдэнэрэ. Эт-сиин, ньиэрбэ өттүнэн чиргэл, уһун болдьоххо космоска тулуйан сылдьар киһи уһун тургутууну ааһара. Ыарахантан чаҕайбат, куттанар диэни билбэт, хайа да түгэҥҥэ тулуурдаах уонна олус болҕомтолоох киһи буолуохтааҕа. Бу хаачыстыбалары көрөн сыымайдаан Юрий Гагарины талбыттара. Ол курдук муус устар 12 күнүгэр Москва бириэмэтинэн сарсыарда 9 чаас 7 мүнүүтэҕэ Байконур космодромтан Восток биир хараабыл көппүтэ. Юрий Гагарин бэлиэтинэн сири кытта сибээстэһэн 108 чаас устата хараабылынан көппүтэ. Космонавт сиргэ төннөрүгэр былааннаммыттарыттан атын сиргэ парашютунан түспүтэ. Ол курдук Юрий Гагарин аата аан дойду үрдүнэн аатырбыта, суона сураҕырбыта. Биһиги кэммитигэр космоска сүүһүнэн киһи көппүтэ, онтон суолу бүтэлээччинэн Юрий Гагарин буолар. Сахаларга биир бэлиэ түгэн 2011 сыл ахсынньы ыйыгар буолбута. Ол курдук лүөччүк-космонавт Олег Кононенко космос куйаарыгар саха норуотун музыкальнай инструменыгар хомуска оонньообута. Олег Кононенко норуот маастара Револий Чемчоев 1991 сыллаахха оҥорбут хомуһун космоска илдьэ барбыта. Өссө Өксөкүлээх Өлөксөй хомус хоһоонун аахпыта. Космос куйаарга сылдьыбыт хомус билигин Дьокуускайга хомус түмэлигэр хараллан сытар. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги сүргэбитин көтөҕөр кырачаан оҕолорбутугар Аскалон Семенов айаннаан тиийдэ. Мэҥэ Хаҥалас Харатын уһуйаанын оҕолорун билигин көрүөххэ. Эрэ. Үрдьүҥэхтээх алааһын хабыллар хаба ортотугар Кэрэчээн диэн ааттаах оҕо уһуйаана таһаарыылаахтык үлэлии турар. Опсанан хара дьоно сэргэтэ былыр-былыргаттан дьөһөгөй куттаахтар. Ол курдук историянын сэгэтэр буоллахха, урут манна тас сиртэн ыраас хааннаах сылгылары Саха сиригэр аан бастакытын аҕалбыттар эбит уонна Саха сиригэр биллэр ипподром баар бу сиргэ. Онтон бу оҕо уһуйаанын гиэрбэтин көрөр буоллахха, эмблемэтин көрөр буоллахха, эмиэ кулунчук буолар. Дьэнник диэн тураммыт бу оҕо уһуйааныгар ыалдьыттыы кэллибит. 1975 сыллаахха тэриллибит эбит, 2016 сыллаахха бу курдук баараҕай тутуу үлэҕэ киирбитэ уонна бу оҕо уһуйаанын сэбиэдиссэйэ Юлиан Петрович Захаров биһигини үөрэ көрсөр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан буолуохтун. Десантын туһунан кылгастык кэпсэтэхпинэ биһиэхэ маннык биһиги билиҥҥи туругунан биэс группаннан үлэлии олоробут. Оҕобут ахсаана 106, 34 үлэһиттээхпит, онтон ол иһиттэн 14 педагог. Сөп педагогтарбыт буолла биһиэхэ категорияларынан биэс педагогпут үрдүкү категориялаах, биэс педагог иккис категориялаах уонна үс педагог соответствует занимаемой должности диэн буолар дии. Бу оҕо уһуйаан туһунан билиһиннэриэххэ икки этээстээхти. Оҕо уһуйааммыт аһаа биһиэнэ икки этээстээх кини 1907 курдук 18 сыллаахха тутуллубута уонна биһиги олунньуга 2019 сыллаахха манна киирбиппит, онто ата үлэлии олоробут. Билигин бэлиэр оҕолор кэлэн бэйэлэрин бөлөхтөрүнэн арахсан бу оҕо уһуйаанын иһигэр бааллар дии. Оннук. Маннык киирэ сылдьыаххайын бу буоллаа биһиэхэ. Иккис кырачаан группа. Сәп манна иитээччиннэ биэхэ үлэлииллэр Никитина Светлана Григорьевна уонна Филиппова Надежда Петровна. Үтүө сардан оҕолор. Бу оҕолорбутугар туох буола турар, занятие буола турар, сахалыы тематынан, онно дьэ кини көтөн бу билиһиннэрии буола турар. Саха төрүт култууратын, үгэстэрин үчүгэйдик иҥэрэр буллаххытча оҕолорго? Аха, онтон билигин уонна уопсайынан билигин биһиги үөрэх эйгэтигэр сахалыы тыыны, саха дуох саҥатыын киллэриитэ уопсайынан олох күүскэ проблема курдук буолан турар диэн тиэххэ саха иһэригэр. Сөп. Аны билигин иккис тээскэ таххабытчы. Тээскэ тахсыаххайын. Бу таххан истэхпитинэ эһиги маны көрөргүт буолуо бу туохпут турар кырачаан библиотекабыт. Манна буоллаҕына биһиги төрөппүттэрбит оҕолорун ылан бараннар дьиэлээн иһэннэр оҕолоругар кинигэ илдьэ барыахтарын сөп, онтукаларын киэһэ баран утуйалларыгар кэпсииллэригэр диэн. Ити оҕо суруйааччылара диэн олус үчүгэй муннугу бэлиэтии көрдүм. Иннэ нуучча уонна саха оҕо суруйааччылара бииргэ тэҥинэн тураллар эбит. Бу түннүгүнэн көрдөхпүтүнэ биһиэхэ уун-утары оскуолабыт көстөн турар. Бу аты биһиги маннык кылгастык эттэххэ биир образовательнай среда буолан диэн проекка оҥоһуллан киирбитэ. Сабыс-саҥа түөлбэҕэ бу барыта үрдүҥэхтээх алааһын ортотугар турар. Дьэ, иккис этээскэ биһи бэлиэр кэллибит. Манна ханнык группалар дьалларый? Иккис этээскэ биһиэхэ бааллар манна орто бөлөх, старшая группа уонна подготовка. Сэ, бу манна киирэ дьэхэ бу биһиэхэ билигин бу музыкальный залбыт манна биһиэхэ халаяччынан үлэлиир Калтаская Айталина Радомировна. Вот. Үтүө асырданан. Бу оҕолору уопсайынан биле музыканы чувствуйдурга үйрэтер булаан ди. Ритмҥэ үйрөтөбүт. Хас биирдии сүһүөхтэ үчүгэйдик саҥаралларын курдук гына ди. Саҥаралларын уонна музыканы хөпкө истэн ритмин хөпкө табан тыһаталларыгар. Оҕолор хергииллэр. Хергииллэр аха. Бу манна өссө саха төрүт инструменнара бааллар эбит Бу манна бары дьарыктаналлар да? Ото манна били кружоктаахпын шумовой оркестрдин. Ол онно баллааны бэйэм маннык оҕолору любой оҕону талан ылабын уонна то үөрэтибит бу ритмҥа уонна музыкальный туох саха инструменнарынан оонньуурга үөрэтэбит. Махтал Айталина Радомировна, салгыы үөрэниҥ, ситиһиилээх дьон буолуҥ, дьоһунаах дьон буола улаатыҥ. Дьэ, Опсанан Юлиан Петрович, оҕо уһуйаанын биһиги даҕаны өссө даҕаны көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Эрээри оттон бириэмэбит арыый кылгас соҕус, ол да буолар эйгэ биэриигэ өссө эһиги бүгүн көрсүөхтээххитчи. Бүгүн эйгэ биэриигэ тахсыахтаахпыт. Онно биһиги салгыытын көрдөрүөхпүт. Онно биһиги хайдах оҕолорбутугар сахалыы оонньуулары, өбүгэ үгэһинэн оонньууларбытын онно көрдөрүөхпүт. Уонна ону таһынан буоллаҕына биһиги саха тылын хайдах оҕолорбутугар түргэнник төрөппүттэри көрөннөрбүт тиэрдэрбит туһунан бэйэбит кинигэ таһаарбыппыт, онтуйбутун эмиэ кэпсиэхпит ол эйгэтигэр. Махтанабын бүгүн кэлэн бүгүн биһигини олус үөдү көрсүбүккэр уонна кэрэчээн оҕо уһуйаана иннигитин үүнэ, сайда, чэчирии, чэлгийэ турдун. Күндү көрөөччүлэр, хара сириттэн өссө түгүл бука барыгытыгар эҕэрдэ саҥа күнүнэн! Саҥа күннэн өссө төгүл Аскалоҥҥа барҕа махтал буоллун. Ити курдук сарсыардаттан биһигини кытары тэҥҥэ бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хараты Хара нэһилиэгин олоҕун, дьаһаҕын туһунан биһиэхэ быһа сибээскэ холбонон кэпсээбит Аскаломмутугар өссө төгүл барҕа махтал, махтал буоллун. Онно сарсыардаттан бүгүн киэһэҥҥэ диэри биһиги Хара нэһилиэгэр сылдьар тэҥэ сананыахпыт, уонна таһассын көрсүөхпүт.